እግዚአብሔር ይመስገን እንደምን ዋላችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን እንደምን ዋላችሁ? ወራካችሁ ድረሰኝ በጸሎት ተጀምሯል። መላክ ገነት አዎ ከሴት መጽናኛ የጸሎት አድርገውልን። እሺ እንደምን ዋላችሁ? ሁላችሁም እንዴት ሰነበታችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን። በጣም ጥሩ። እንግዲህ ምናልባት ወንድሞች እስከሚሰባሰቡ ድረስ አለ የምታስታውሱን ነገር? መዝሙር የለመድነው መዝሙር አለ። መዝሙር እንትን እንበል እንግዲህ ነገ እሁድ ክረምታችን እንግዲህ ያው ተያይዘነዋል። እንደ ሀገራችን ከሆነ ወቅቱ የክረምት ወቅት ነው። መዝሙራችንም ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ የሚል ነው። ባለፈው ለእመኮነ ይዞት ነበር በአምስት ለምሳሌ ትናንቱ ዕለት 10 እሁድ ቢሆን ሐዋርያው ናትናኤልን አስመልክቶ ያው መዝሙር ይባል ነበር። እንግዲህ ያዕቆብም እሁድ ቀን ቢሆን እሱ ይባል ነበር። አማራጮች አሉት። የሚቀጥለው ሳምንት አጋጣሚ ቅዱስ ገብርኤል እሁድ ስለሚውል ጥቡ ልቡ የሚል መዝሙር እሱ ነው ለእመኮነ የሚሆነው። የዛሬው ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ የሚል ርቱ እቤት ብሎ ታገኙታላችሁ። ባለ 6 አሌታ ንጉስ ውእቱ የሚል ነው እና እንስማው ካላችሁ እንሰማዋለን። ከሶስቱ የዜማ አይነቶች በአንደኛው በመጀመሪያው በግዕዝ ነው ይህ መዝሙር። ስለዚህ እሱን እንለዋል። ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ፣ ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ እያለ አዝማች አለው። አዝማቹ እንግዲህ ዜማውን ውበት ይሰጠዋል። በሚቸኮልበት ጊዜ አዝማቹን እንትን ብሎ እንደዚሁ ነው አዝማች አለው ብሎ ማለፍ ይቻላል። ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ፣ ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ መሐሪ ውእቱ ይሁዘርአ ለዘራኢ ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ አዝማቹ ነው። ያሰምር እክለ ለሲሳይ ያነስኦ እምድር ለነዳይ ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ ዘየሃይድዎ ስልጣኖ ዘይእዝዝ ትፍስሕተ ለጻድቃኒሁ ንጉስ ውእቱ ክርስቶስ ወሰራ ሰንበተ ለሰብእ ዕረፍተ
የህይወት ያርሁ ክረምተ በዓመት ንጉሥ ውእቱ ክርስቶስ ንጉሥ ውእቱ ክርስቶስ ይላል። ይሄ ነው እንግዲህ ትርጉሙን ታውቁታላችሁ። ይህን ይመስላል የነገው መዝሙር። ነገው መዝሙር ይሄ ነው። የሚቀጥለው ሳምንት እንዳልኳችሁ ጥቡ ልቡ የሚለው ገብርኤልን አስመልክቶ ለእመኮነ ነው እንግዲህ ይደርሰዋል። በነገራችን ላይ አሁን ለእመኮነ የዛሬ ሳምንት እሁድ ይሆናል። ጥቡ ልቡ መቼ ይደርሰዋል? በስንት ዓመት እንደገና ተመልሶ እሁድ ይሆናል ብላችሁ ታስባላችሁ? መቼ የሚሆን ይመስላችኋል? በሰባት ጥሩ ነው። ሌላስ? ሌላ ጊዜያችንን እንድንቆጥብ የምታስታውሱትን ነው እኮ የምትሉት። ግምትም ከሆነ ገምታችሁ ነው። አንድ በዓል ለምሳሌ እሁድ የሆነው ዘንድሮ መቼ ነው ተመልሶ እሁድ የሚሆነው ወይንም ለእመኮነ የሚያገኘው? መቼ ይመስላችኋል? መቼ ይመስላችኋል? ባለፈ በ5 በ6 እና በ7 ነው የተባለው። አጠቃላይ ወደ 11 ይሆናሉ። ግን በ5 ዓመት በ7 ዓመት እና 6 ዓመት መሰለኝ። መቼ ነው ይሄን ያስታወስኳችሁ? የዛሬ 2 ሳምንት ነው መሰለኝ። 2 ሳምንት 3 ሳምንት። አዎ አይ ጥሩ ነው እንድታስታውሱ ነው። ለእመኮነ የሚውለው በ5 በ6 እና በ11 ነው። በ11 ነው። ሁለቱ በየ5 ዓመቱ ይውላሉ። አንዱ በ6 ይውላል፣ አንዱ በ11 ይውላል። እንዲያው ሂንቱ እንዲኖራችሁ ለማለት ነው እንጂ ለሌላ አይደለም። በየ7 ዓመት ስንለው ኑረናል። እኛ ሁሉ ጊዜ በየ7 ዓመቱ ነው የሚደርሰው እያልን ኑረናል። ግን በ7 ዓመት አይውልም። በ5 በ6 ወይንም በ11 ዓመቱ ነው የሚውለው እና ጥሩ ነው። ይሄን አስመልክቶ የሆነ እንትን እየጻፍኩ ነው። አንዳንድ ጥናታዊ ትንሽ ዳሰሳ በማድረግ በመጠኑ ቁጥሮቹን ለማሳየት ይሄንም እንደው ሰዎች አንዳንድ ጊዜ እንዲህ ነው እያሉ ስለምሰማ እንግዲህ እያዘጋጀሁ ነው። እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ለፍጻሜ ከበቃች ታገኙት ይሆናል ወደፊት እና አሁንም ደግሜ የምለው በ5 በ6 በ11 ነው። ነገር ግን ሶስቱን ደምራችሁ በ5 5 የሚውለውና በ6 በ11 የሚለውን ደምራችሁ ስታካፍሉት 7 ይሆናል። አቨሬጁ ሲወሰድ 7 ነጥብ ምናምን ይሆናል። ያ ማለት በዚህ ደግሞ ነጥብ የሚለው እንትን አይልም። እኛ ዝም ብለን አቨሬጅ ውስጥ ይጠጋል ለማለት ነውና ዝሮ ምናልባት ሊቃውንቱ አቨሬጁን ወስደው በግምት ብለውትም ሊሆን ይችላል። ያለበለዚያ ግን በ5 በ6 እና በ11 ዓመት ነው የሚኖረው። ዝርዝሩ እንዴት መቼ ሲሆን ነው በ11 የሚሆነው፣ እንዴት ሲሆን ነው በ5 የሚሆነው፣ ለምን ምናምን የሚሉት በዚያ በጽሁፌ ውስጥ አካትቻለሁ። እሱን ትንብያለሁ እንዴት ላሰማችሁ ብዬ ነው። በጣም ጥሩ። አሁን ወደሚቀጥለው ወደ ትምህርታችን
እንሂድ። ዛሬ ሁሉንም ነገር ከበር ማድረግ አለብን። አራት ግሩፖች ፕሬዘንት አላረጉም። አንድ ብቻ ነው የተደረገው። አይ ቲንክ ግሩፕ 2 እነ ዶክተር በላይነህ የነ መላከ ገነት በለጠ የናንተ ነው ባለፈው እንትን ያልነው። ጥሩ ፕሬዘንቴሽን ነበር በእውነቱ ካለው ሁኔታ ሰዓትም እንግዲህ ታሳቢ ነበር። ያን ሁሉ ታሳቢ አድርገን በጥሩ እንትን ብለናል። መልካም ነው። ከዛ በፊት አሁን ወደ ቀጣዩ ፕሬዘንቴሽን ከመሄዳችን በፊት እናንተ እስከዚያ ዝግጅት አድርጉ። ኢንኬስ ጊዜ አጥሮን ፔፐሩን ካቀረብን በኋላ ወደዚያኛው ወደ ትምህርታችን ለመሄድ ጊዜ የሚያጥረን ከሆነ እንደው በሳምንት ባጭሩ ዋና ዋናዎቹን ሂንት ለመስጠት ነው። እንግዲህ 3 አባቶች ናቸው በዚህ ቻፕተር የምንማረው ወይንም ቻፕተር 5 ፓርት 2 ብየዋለው። በዚህ ውስጥ ምዕራባውያን አባቶች ናቸው፣ ዌስተርን ፋዘርስ ናቸው። የመጀመሪያው አምብሮስ የምንለው ነው። አምብሮስ ኦፍ ሚላን እንግዲህ በ339 እንደተወለደ ባክግራውንዱ ይነግረናል። ሌላው ፈረንሳይ ውስጥ እንደሆነ ቦታውን አንደርስታንድ እናደርጋለን። ወላጆቹ ክርስትናን የተቀበሉ ወይንም ክርስቲያኖች እንደሆኑ እናያለን። እንደው በአጭሩ በአጠቃላይ ሁለተኛው ኦገስቲን ነው። ኦገስቲን ኦፍ ሂፖ ይባላል። ኦገስቲን ኦፍ ሂፖ በነገራችን ላይ ሚላን አንድ ጊዜ ወደ ጣሊያን ሌላ ጊዜ ወደ ፈረንሳይ ይለዋወጣሉ። በዚያን ጊዜ የነበረው ለምሳሌ በዚያን ጊዜ ሲጠሩ የነበሩ አገሮች አሁን ጭራሹን የሉም ጠፍተዋል። እና አሲሪያ የሚባለው እና አሶር ምንለው ቋንቋው ምኑም እንዴት እንደሆነ አካዲያንስ የሚባሉት ከከለዳውያን ጋር ተያይዞ አሲሪያ የሶሪያ ማን ነው የአሶር እንግዲህ እነ ሰናክሬም ሲመሩት የነበረ ታላቅ ቦታ ነበር። አሁን በሙት ባህር በስተሰሜን በኩል ሎኬሽኑ እንዳለ በተወሰነ ዲስታንስ ግን አሁን ኤግዚስትዱ ነው እንደማይታዩ ነው ጥንታዊ ቁፋሮ ወይንም በተለያየ የሂስትሪ ፓርት የምናገኘው። ምናልባት ሂስትሪ ላይ አይታችሁት ይሆናል። በሂስትሪው ከበር እንደምታረጉት ተስፋ አደርጋለሁ። ስለዚህ ሚላን የሚለው ጣሊያን፣ ፈረንሳይ ሊሄድ ይችላል። የሶሪያ የነበረው ወደ ኢራን ወደ አሶር ሂዶ ልታገኙት ትችላላችሁ። የድሮ ሂስትሪ አሁኑ ሎኬሽኑ ልውጡት ሊል ይችላል። ድሮ ለምሳሌ ተርኪ ውስጥ የምናገኛቸው ብዙ ነገሮች አሉ። አሁን ተለዋውጠው ወደዚያም ወደዚህም ወደ ምዕራቡም ወደ ሰሜን ወደ ምስራቁም ሂደው እናገኛቸው እንችላለን። አንዳንዶቹም በዚያው እንዳሉ እስካሁን ድረስ እናገኛቸዋለን። ይህንንም በሂስትሪ አይታችሁት ይሆናል። እንግዲህ ወደፊት ጥናትም ስታደርጉ እነዚህን ሁሉ ማገናዘብ ያስፈልጋል። እና ኦገስቲን ኦፍ ሂፖ በ354 እንደተወለደ ነው። ሌላው ኖርዝ አፍሪካ ሰሜን አፍሪካዊ እንደነበር ከንትሉ ከባክግራውንዱ እናገኛለን። መጨረሻው ጀሮም ነው። ይሄ ጀሮም እንግዲህ ከቡልጌት ከሚባለው ወይንም የጥንቱ መጽሐፍ ቅዱስ የተተረጎመበት ቋንቋ ጋር ከሱ ጋር የላቲኑ ኤንሸንት ላቲን የምንለው ከዚያ ላቲን ላንጉዌጅ ከሱ ጋር እናያይዘዋለን። መጽሐፍ ቅዱስን ቀምሮታል የሚባል ነው። ግን መጽሐፍ ቅዱስን አበላሽቶታል እያሉ ሊቃውንት በዚያን ጊዜ የነበሩ በኋላም ያሉ እንደሚተቹት ያው የታወቀ ነው። እንግዲህ ሮማውያን ካቶሊኮች ግን የሚኮሩበት ትልቅ አባት እንደሆነ ስመጥር እንደሆነ ያስቀምጡታል። ስለዚህ ይህ አባት የተወለደው ከክርስቲያን ወላጆች ነው እና ኖርዝ ኢስት ኢትሊ እንደሆነ ጣሊያን ውስጥ ሰሜን ምስራቅ ጣሊያን ውስጥ እንደተወለደ ነው የሚነግረን። ከዚህ በተጨማሪ ፖይንቶቹ ሁሉም ባይሆኑም ኮመንሊ ነው የምነግራችሁ።
ባክግራውንዳቸው ይታያል የነሱ መቼ ተወለዱ የት ቦታ ከነማን በህፃንነታቸው ምን ሰርተው አደጉ ወዘተ ምን ተማሩ ምን ሰሩ የሚለው ባክግራውንዱ ላይ የሚታይ ነው ከዚያ እንደገና ጽሁፋቸው their writings ጽሁፋቸው አለ ሌላው አንዳንዶቹ የኮሜንታሪ ዲፕ የሆነ exegetical work የምንለው ዲፕ የሆነ ጥናት ያደርጋሉ አንዳንዶቹ አድርገዋል ለምሳሌ የመጀመሪያው አባት ይሄን አድርጓል የመጀመሪያው አባት አምብሮስ ሰፊ ስራ ሰርቷል ሰፊ ጥናት ሰርቷል በዚህ ላይ ብዙ ነገሮች አሴቲክ ላይፍን አይቷል ሰርመንስ ስብከቶችን ሆሚሊስ እነዚህን ሁሉ ያጠናባት ነው እናንተ በኋላ ስታዩአቸው በሰፊው ስለቀረበ ታዩአቸዋላችሁ moral and aesthetic life works እነሱን በዚያ እናያለን ሌላው dogmatic works አሉ sermons እንዳልኳችሁ and letters ልክ epistles የምንላቸው ማለት ነው letters ተጽፈው ልክ ጳውሎስ 14ቱን መልእክታት እንደላከው ሁሉ እኛ አባቶችም እየጻፉ ለጳጳሳት ለህዝቡ ለምእመናን የጻፏቸው አሉ እነዚህ letters ይባላሉ ሌላው አምስተኛ ደረጃ የምናየው hymnology hymnology ወይንም hymnody የምንለው የዜማ ክፍል ፓርት ማለት ነው ዜማ ማለት ነው liturgical hymnody ሊሆን ይችላል ሌሎች አጠቃላይ በድምጻችን ከፍ በማድረግ የምንላቸው እነዚህ hymns የታወቁ ናቸው በተለይ በሶሪያ በግብጽም እንደነበር ቀደም ብለን እንሰማለን ግን ድምጹ እንዳሁኑ አቅጣጫውን እንትን ብሎ አጉልቶ ሶስቱ የዜማ አይነቶች እንዲህ ናቸው ተብሎ ማግኒፋይድ ሆነው አይደሉም እና ከንባብ ሻል ይላል እንጂ ዜማው ይሄን ያህል ተወስኖ እንዲህ ነው የማይባል ነው ሶሪያኖችም ይጠቀሙት ነበር ይሄን ዜማ እንግዲህ እነዚህን ሁሉ የምናየው ይሆናል ሌላው እንግዲህ different works አሉ other works የተለያዩ ስራዎች አሉ እነሱንም በዚያው እናያለን ከዚያ አጠቃላይ የምናየው their importance ይባላል የነሱ የጸሐፊዎቹ ጠቀሜታ ወይንም የነሱ ምን ሰርተው ነው የነሱ ጥቅም የሚታየው እነሱን እንግዲህ ኢቫሉዌት ስናደርግ ጀሮምንና አምብሮስን ወይንም ኦገስቲን የተባሉትን እኩል ኢቫሉዌት ላናደርግ ይችላል ሁሉም የተለያየ መንገድ አላቸው የተለያየ ኢምፖርታንስ አላቸው ግን አንዱ ከአንዱ የሚበልጥ መንገድ አለ እነዚህን ሁሉ ኮምፔር ኤንድ ኮንትራስት ሲስተም ተጠቅመን ልናይ እንችላለን ኢንኬስ ካልደረስን እነዚህን ነገሮች ልገለጽላችሁ ብዬ ነው አሁን ቀጥታ ወደ ፕሬዘንቴሽን ነው ምን ሄደው ፕሬዘንቴሽኑ ምናልባት ባለፈው ሰዓት ላይ ያየነው ነገር አለ አሁን አራት ፔፐሮች አሉ አራት ግሩፖች አሉ ሰዓቱን ስንት እናደርገው እስቲ ከናንተ ልስማ ሰዓቱን ስንት ላድርገው ስንት እናደርገው ተመካከረ ስንት እናደርገው እሺ ከናንተ ምንም አስተያየት የለም ከ10 እስከ 15 አደርጋለሁ ጋፑን አስፍቼ እስከ 15 ቶሎ ፈጥኖ የጨረሰ በ10 ደቂቃ ውስጥ ይጨርሳል ከዚያ የገፋ በ15 ደቂቃ ውስጥ ይጨርሳል additional minute ለጥያቄ ለኮሜንት እንግዲህ ያሉትን suggestions እነሱ የሚቀርቡበት ሌላ 5 ደቂቃ በአጠቃላይ በ20 ደቂቃ ውስጥ አንድ ግሩፕ መጨረስ አለበት ስለዚህ we are four so we can manage our time we should go to the points allocation should be kept as you used last week ጥሩ እንትን ነበር አመዳደብ ከሌ ፕሮግራሙን ሊድ ያደርግ ከሌ ይሄን ፓርቲ አንብብ ከሌ እንዲያርግ የሚለውን ያንነን ይወደርኩት እንትን ነው ጥሩ ነው ለቅልጥፍናም ያመቻል ስራችንም ደግሞ ኢፌክቲቭ እንዲሆን ያደርጋል ማንን ይናገር የሚለውን ፋይናሊ
ኮንክሉድ የሚያደርግ ደግሞ አንድ ሰው ይኖራል ከዚያ በኋላ ጥያቄውን የሚቀበል ምናልባት ፕሮግራሙን ሊድ ያደረገው ሊሆን ይችላል ከናንተ መርጣችሁ ጥያቄዎቹን ከሌ ይላል ከዚያ አለኬት ያደርግና እከሌህን ይመልሳል እከሌህን ፓርት ብላችሁም ካረጋችሁ ጥሩ ነው ለአሁኑ ለመጀመሪያው ባይደርስም ፎር ሰከንድ ሰርድ ኤንድ ፎርስ ሊኖር ይችላል በያስባለው ይሄ ነው እና መጨረሻ የሚጠየቁ ጥያቄዎች አሉ እነሱ ይመልሳሉ አስተያየቶችና በጣም ገንቢ ሆኑ ጥቆማዎች እነሱንም እንቀበላለን ይሄ ይሆናል በአጠቃላይ እነዚህ ሁሉ በዚህ እንትን ውስጥ ይታያሉ አመሰግናለሁ አሁን ወደ ቀጥታ ወደ ፕሬዘንቴሽኑ እንሄዳለን go ahead thank you ባታችን አሉ ወረቀት እንትን ልበይ ነው እንጂ መልካም አይ ቲንክ የተዘጋጃችሁ እንግዲህ ያው ተራይዘን እንቀጥል ወንድሞች አባቶች ያላችሁ ግሩፕ 2 ነበር ያቀረበው አይደል እሺ ከመዝናኛ ግሩፕ 2 አቅርቧል ግሩፕ 1 እንጀምራ ወደ ኋላ ተመልሰን አዎ ግሩፕ 1 ጀምረልን እሺ blessings fathers and how are you everyone deacons and respected brothers and sisters we can start our presentation can I get the opportunity to share our screen or my screen I should say okay yeah you can share now are you seeing my screen not okay I think so now you opening folder you can open me okay stop sharing okay አባታችን stop sharing ይሉታል እሱን እንትን እያልኩ ነው okay ከዚህ ሳይሆን yes I got እሺ አሁን አረኩት stop sharing now go ahead okay let me try አሁን እንትን ማለት ትችላላችሁ no bear with me one moment please are you guys able to see my screen now no you want me to share that's absolutely fine Salah yes thank you it's okay now yeah perfect okay in our group we do have Father Kasis Abraham myself and Salamawit of course she is the most dedicated person from our team I should shout out for her the topic what we're going to cover is about Saint Athanasius. Let me see, I'm having some issue here though. I cannot see the full screen, Salamawit. Can you help me out with that? Can you make it
Can you click F5 from your keyboard, or down to the right? There is a symbol for full screen. To the right side, down, yeah. ዋንጫ የምትመስል ነገር አለች ስላይዱ ላይ። Yeah, I did. I just did. ስላይድ ላይ Almata? No, I believe, let me do something here. Okay. Okay, I can see it now. Okay, as long as you guys are able to see it, now I can go ahead. Our group covers about Saint Athanasius of Alexandria. Obviously, he's one of those greatest fathers in our church, and he's got quite a few names. His honored names are Athanasius of Alexandria in Greek. It's written there as well, which means immortal. Also called Athanasius the Great, Athanasius the Confessor, Athanasius the Apostle, and Athanasius Saint. Athanasius was a Christian theologian, a church father, the chief defender, and a leader of the 4th century. Obviously, the 4th century was not that good for our church and for our faith. So he was a defender, he was a theologian, he was a church father. Accomplishing all those led him to get those honored names. Short biography about Saint Athanasius. He was born in Alexandria from a Christian family sometime around 295 in our patrology book. Referring another one, the one written by Diakon Maledewa Sihun. He stated that he born in 298, about 3 years apart, which makes sense, I think. They both are acceptable to me. Given a good education from his parents, his young age was guided by Saint Anthony, one of the greatest fathers. Became devoted Christian ministry at his early young age, beginning 313. I believe that will make him to be at age 18 still. Sources strongly referred as he was a student in Didicalian, philosophy and religion, as well as grammar, logic, and rhetoric. He was a well-disciplined and accustomed to discussing from an early period the chief questions both in philosophy and religion. In his early 20s, he served as deacon in the church and secretary to Alexander, Bishop of Alexandria. It's also, I believe it's also possible to call him as he was a speaker of the Alexander the Bishop. The spokesperson I was about to say, I'm sorry. His writings, he wrote 2 great essays before Arian's controversy began 319, namely against the Gentiles and the incarnation of the words. By extension, the above 2 essays mainly covers arguments about monotheism and the necessity of divine interposition for the salvation of the world. The most read works is Life of Saint Anthony he covered, which he was guided by him anyway. So they do have a great connection, and he was witnessing our father Saint Anthony's practical life, because Saint Anthony was guiding Athanasius, which became the defining work of early monasticism. Although different sources put different numbers, Athanasius wrote many religious books, letters, epistles, including festivity and Christian life. According to Diakon Maledewa's book called Epistles of Athanasius, he wrote 45 letters or epistles, if not more, and the last letter magnifies other epistles written about the feast of Jesus Christ, entering to the covenant for the divine service, or Easter. Hebrews, which as St. Paul wrote in Hebrews or to Hebrew people, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood, he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. The same writer, which is St. Paul, on chapter 6, verse 20, he stated about the Melchizedek, the Khan Melchizedek, how he
presents his blessings, and as he acted, or Melchizedek acted as a Kahan. I would love to read this verse though in Amharic as it is. I just loved it. It says chapter 9, verse 12. It says as follows in Amharic though. የዘላለም መድኃኒትን ገንዘብ አድርጎ በገዛ ደሙ አንድ ጊዜ ወደ መቅደስ ገባ እንጂ በላምና በፍየል ደም አይደለም የሚለውን አጉልቶ ይጽፋል ማለት ነው። Meaning he magnifies the festivity or the feast of the Easter in advance, and he was sending letters across the world for the church. At the meantime, he was not only writing letters, he was also giving them commentaries and defining those words and religious thoughts for those followers. Not only that, he was also asking those church and religious followers to pray for him. I'll come to the next level. I believe that will also give me the opportunity to talk about that part. His contribution in Nicaea Council, above all, his most prominent contribution to our church and faith proven challenging Arian's wrong theory. He was serving as a secretary or spokesperson for Bishop of Alexandria at the Council of Nicaea in 325, which he defeated Arianism's preaching, and he was one of those people. I can even say he was the most prominent person. He was defending our church. That's why they called him defenders. Athanasius presenting the following assertive statements: the unity of the Son with the Father, the deity of Christ and his eternal existence, the same essence of the Father, the Son, and the Holy Spirit, the perfect divinity and perfect humanity of Jesus Christ. He also adapted the formula of the fifth homoousios. Arius and Arianism teachings condemned, and Caesarean Creed amended, as well as 20 canons issued to regulate church disciplines. The time frame, sometimes it depends. Of course, it covers also from the time he born 295. And Salam will take over from here, and she will give us a summary as well. The following slides will cover rest of his life. Honestly speaking, it is very short slide we had prepared. Of course, we submitted our essays to our teacher, I should say, Margita. Salam, when you are ready, you are more than welcome to take over from here. And I will come back if there are any questions I can answer. Okay, thank you for this. General contributions of Saint Athanasius. Athanasius made his way up to serve patriarch for almost half a century with more than 5 exiles. Held the Council of Nicaea as a secretary and defeated Arianism's teaching. He is the first person to identify the same 27 books of the New Testament that are in use today. His chief distinction as was his zealous advocacy of the essential divinity of Christ as equal in substance with the Father. The doctrine of the homoousios proclaimed by Nicene Creed and elaborately defended by his life and writings. Athanasius had a great art and intellect, enthusiastic in their devotion to Christ and in work for the good of church and of mankind. Acknowledgements. Following the Council of Nicaea and proven important contribution of Athanasius, many other prominent fathers acknowledged his right-mindedness and contributions. The implications of his faith and its technical terms were discussed and finally by the 3 great Cappadocian fathers, Basil and the 2 Gregory, who consolidated positions won by Athanasius. Gregory of Nazianzus described him pillar of the church and the face of an angel.
Basil of Caesarea described him as God-given physicians of church wounds. He served at the highest level of strength, which shows, as our church fathers acknowledged, his immense power in many ways. His legacy. Athanasius rested from natural death in 373. His distinguished contributions continued as a legacy Nicene Creed. Following the Council of Nicaea and defeated Arianism teaching, found epistles including against the good culture of writing spiritual letters or epistles are some to mention here. It is also possible to think St. Paul and other apostles have learned the culture of teaching or sending message in writing when it's not convenient to teach, by presenting physically, such as writing letters to group or individuals while St. Paul was in prison. In conclusion, he was a distinguished theologian and prominent leader and the most illustrious of the Christian faith. His life was full of ups and downs because of his strong faith, and has lived for 78 years. The time is, varies in some of the, like his born and his exile time. We got different time from different sources, so we just mention the nearest. He died in May 2nd, 373, peacefully in his own bed, surrounded by his clergy and faithful supporters. He is venerated as a Christian in Oriental Eastern Orthodox Church, also in Catholic churches. His feast day in May 2nd in Western, May 15 in Coptic Orthodox Church, and January 18 in the Eastern Orthodox churches. The whole world against Athanasius and Athanasius against it. Thank you for listening. If you have any comment, suggestion. ጥያቄ ጠይቁ ሰጀሽን ካለ The stage is open for your question and comments. Please don't hesitate to elaborate your comments, please. ጥያቄ ቢያንስ ከአንድ እስከ ሁለት ጥያቄዎች አስፈላጊ ናቸው። Can I ask one question? You mentioned that he was exiled probably, I think, more than 5 times. Can you describe why was he faced this kind of exile? Thank you. Let's add one more question, and then the group will answer. መጠየቅ ማለት የነሱን ፔፐርም ያዳብረዋል እናንተም
የተከታተላችሁትን ከሰማችሁት ትክክል ከሆነ አፕሪሺዬሽንም እኮ አስፈላጊ ነው። አዎ እንዲህ ነው፣ እዚህ ላይ እንዲህ ሆኗል፣ እዚህ እንዲህ ሆኗል፣ እዚህ እንዲህ ሆኗል። ያ ራሱ ገንቢ ነው። አዎ እንዲህ ያሉትን ነገሮች ሁላችንም ኢንቮልቭ ልናደርግባቸው ይገባል። ጌዲዮን ጦርነት እዚህ ይጀምራል እኮ ነው ያለው። እኛ ገና እኮ ብዙ ነገር ይጠብቀናል። ከዚህ ነው ምናልባት አይ እንዲህ ብናረግ ጥያቄው መልስ ባያገኝ አፌክት ሊያደርግ ይችላል አቅራቢዎቹን ምናምን የሚል እንትን ካለ ያ ጥሩ አይደለም። ስተት ነው። ምንም አያደርገውም። አዎ ያደርገው ሰዎች እኮ እያወቁ ሁለት ጎራ ፈጥረው አንዱ ትክክለኛው መልስ እየሆነ ሌላው ትክክል እንዳልሆነ እየታወቀ ሁለት ሰዎች ኤ እና ቢ ትክክል የሆነውን ኤ ይዟል፣ ሮንግ የሆነውን ቢ ይዟል። ከዚህ የሚታየው ምንድነው? አርጉመንቱ ነው። how they are strong to defend or to oppose የሚለው ነው እዚህ የሚታየው እንጂ መልሱ ማን እንደሆነ ገና ዓላማ ይሄ ነውና አስተያየታችሁን ጥያቄያችሁን አሁን ጥሩ ጥያቄ ተጠይቋል። ጥሩ ነው። በዚሁ ላይ ሌላ ካለ ጨምሩ፣ ካለለ ለዚህ መልስ ይሰጥና ወደሚቀጥለው እንሄዳለን። እሺ ለይበቃቸዋል ብለው ነው መሰለኝ አባታችን ለኛ ይበቃናል ይሆን? መልካም አስተያየቱን ግን በተለይ አስተያየቱን ታዲያ አስተያየቱን ቢሆን እጅጉን እንቀበላለን። ጥያቄውን እኛ ምን ፈራ ይሆናል ግን ግድ የለም የተጠየቀው ነው። አትፈሩትም። ያው እኮ አንድ ጽሁፍ እኮ ሲዘጋጅ መለስተኛ ጥናት ይደረጋል። የፈለገው ቢሆን አንበን አገላብጠን አይተን በዚህኛው ቢመጣስ ጥያቄ እንዴት እንመልሳለን የሚሉት ሁሉ እኮ ታይተው ነው። ስለዚህ ጽሁፋችን ያዳብረዋል። ምንም እንትን የለውም። በትክክል ነው። ሌላው አይ ነው የዚህ የሳብጀክቱ የኮርሱ ኔቸሩ ነው። አንዳንድ ተርሞች አሉ ትንሽ ጠጠር ያሉ ለማንበብ የሚያስቸግሩ፣ በተለይ ሲና ኪ ወይንም ከና ሳውንድ ያላቸው እንትኖች አሉ። እሱ ምንም ችግር የለም። እዚህ ላይ እኛ ብዙ ፎከስ አናደርግም። ምክንያቱም አብዛኞቹ ከሌላ ቋንቋ የመጡ ናቸው። ከላትን ከሆነ ያህል ወሬ የምናደርጋቸው አይደለም። ሽሩታይ የምናውቃቸው አይደንቲፋይ የምናደርጋቸው ናቸው። ከፐርሺያን ፋዘርስ ብዙ ነገሮች አሉ ተመሳሳይ እንትኖች። አሪያንዘስ ግሪጎሪ ኦፍ አሪያንዘስ ኒሳ እንደ ሁኔታው በተለያየ መልኩ ሊያነብ የሚችል ይኖራል። ካለው ባክግራውንድ ችግር የለም። እዚህ ላይ ምንም የምንወስደው እንትን የለም። ችግር የለው። ጥሩ እሺ። እንግዲህ ጥያቄው ስንት ጊዜ ታስሯል? የት ነበር? ምክንያቶቹ ይገለጡ ነው። ከግሩፑ እንጠብቃለን። እሺ እኔ ልጀምርና ሰላማዊት ሰመራይዝ ታደርገዋለች ወይም ትጨምርበታለች። I will start to answer that question, and I thank you, Dr. Balaine, asking that question, because that was the key point. Why he has been banished? Why he has been imprisoned multiple times? What was the reason behind it? He has been imprisoned multiple times, starting since early 330s up to 360s. I believe the last time was 363. And the reason behind it was, there was, of course, he wasn't liked by the magistrates and some bishops that was supporting Arians and Arianisms, especially Constance and Constance himself and Constance. So they have been banishing him. And the main reason was his religion and his faith and his strength preaching his belief in front of people. His core value was, or his core teaching for education was revolving around the divinity of Christ
and Arianism, or people who was following Arian's heresies don't like him at all. That's why he's been banished and he's been imprisoned multiple times, even if he was out of that banishment. And shortly after, they always jailed him there, imprisoned him there. And in fact, 1/3 of his life was full of ups and downs. Basically, most of his life was full of ups and downs. He doesn't live a really glamorous life. Obviously, Christianity in practical life is that. And that's, I believe, the sweetest part of his practical life. And I'm sure we are getting blessed by that faith. And I always feel good when I heard about him. And the last statement, what Salam included, she hasn't touched it. I wish she could have. What it says basically is the whole world against Athanasius and the Athanasius against it. ዓለም አትናቴዎስን አልወደደችውም፣ እሱም ዓለምን አልወደዳትም. It is just a beautiful quote for me. I heard that multiple times, and I would love to hear it. Basically, to answer it in a short way, it is because of his religion, and Arianism followers, including bishops and magistrates, doesn't like Athanasius. That's why he's been banished and jailed multiple times and deposed. Thank you. Salam, I would have some to add, of course. You're more than welcome now. Thank you. No, you answered it well. So, thank you. Okay. ጥሩ ነው. It's very good. Very good. How you relate the last idea or phrase you mentioned, ዓለም ከአትናሺየስ ጋር ያላትን ሪሌሽን መጨረሻ ላይ የገለጽከው ፖይንት ከሌሎች ቲቺንጎች ጋር እንዴት ታያይዙታላችሁ? as a group ሁላችሁንም ነው እና ይሄ origin, where is the origin of this information? ጳውሎስ very good, very good. ያ ነው እኔ አንድ ልበልና አባቶቼ ሲጨምሩበት ወንድሞቼም ሲያክሉበት ለኔም የበለጠ ጥቅም ይሆናል። በጣም ጥሩ. Okay. I believe the background of that is Athanasius was guided by Saint Anthony, which is the greatest father, especially for monasticism life, and he wasn't pretending to live his life easily with like a worldly life. He was dedicating his life practically. He was writing. He was so busy. He was even when he was writing his epistles and letters. He wasn't writing those letters and epistles during good time. He was doing that while he was even in prison, and he was worrying about Christians and faith and Orthodox, to say so. One thing that I would like to bring here on the top of all is he was asking for help for others to pray for him. That is a genuine, practical Christian life to me. And instead of saying, I am the bishop, he was a bishop since, I believe, from 328 until his death. He was a bishop, obviously, but he was also asking Christians and churches to pray for him. He was giving value, the prayer value, as it makes a difference, as St. Jacob said in his epistle. Thank you. Very good, very good. More practically, you know, ascetic life ወይንም ገዳማዊ ህይወትን ራሱ በሚጽፍበት ጊዜ ብዙ ነገሮችን ተምሮባቸዋል። ጥሩ ነው። ኦሪጂኑ የት ነው ለሚባለው ደግሞ ቅድም የተመለሰው ሴንት ፖል የነገረን ነው። አነ ምውት በሃበ ዓለም ዓለምን ምውት በሃቤ ብሎ የተናገረው ቃል ነው። ጥሩ ነው፣ በጣም ጥሩ ነው። ኦኬ እንግዲህ ታይማችንም ሄዷል። አዚ ነው ጥሩ ፕሬዘንቴሽን ነው። ታንክ ዩ I think it is very good. አቀራረባችሁም ጥሩ ነው። ሌሎቻችን አትራክት አድርጋችኋል።
ፖይንቶቹ ተጠቅሰዋል። ጥሩ ነው። አፕሪሺየት አደርጋለሁ። ታንክ ዩ ሌትስ ጎ ቱ ዘ ኔክስት group. Group 3. Group 2 is elapsed. በረከቱ ድረሰኝ አባቶቼ የቆምሳኔ ቀሲስ ፍቅረ ሰላም እና እኔ ነን ይህንን የምናቀርበው በቅዱስ ቄርሎስ ሴንት ሲሪል ኦፍ አሌክሳንድሪያ ላይ ነው። የኛ ስክሪኑን ሼር ለማድረግ እሞክራለሁ። Can you make the screen full? Yeah, full screen. Thank you. Thank Now you. it's okay. That's good. በድጋሚ ቡራኪያችሁ ድረሰኝ። ቀሲስ ፍቅረ ሰላም በቤተክርስቲያን አገልግሎት ምክንያት እንደሚዘገዩ ነግረውኛል። ግን ያው ስራውን እስከ ቅርብ ሰዓት ድረስ አብረን እያየን እየገመገምን አብረን ነው የሰራ ነው። ምናልባት በመሀል ከገቡ በማቀረቡም ያግዙኛል ማለት ነው። እናመሰግናለን። Our presentation is mainly about Saint Cyril of Alexandria. Today we are going to present about his major Christian theologian, Bishop of the See of Alexandria, who was very active in the complex doctrinal struggles of the 5th century. The Saint Cyril, who lived from 375 to 444 AD. He was one of 4 dominant patriarchs of Alexandria, which are referred as the 4 pharaohs of the church by Abuna Gregorius II of Ethiopia. Here we'll see his background information, his struggles against the heresies, his works as well as his teachings. Saint Cyril was a distinguished champion of Orthodox, and he was a great teacher of church who came from Christian religious family. He was born in 375 AD, some say 378, some sources, in Egypt. He studied the secular science, including philosophy, different language. Most of all, he dedicated himself to acquire Holy Scriptures knowledge and Christian faith. In his years, Cyril entered to the monastery of Macarius in the Nathriel Hills, where he studied and served for about 6 years. He was dedicated himself to monastery life, but after 6 years of monastery life, his uncle Saint Theophilos was a patriarch of Alexandria from 385 to 412. Ordained him as a deacon, and he was numbered as one of the clergy in the patriarchate, and he was assigned to preach in the patriarchate. And while he was doing those assignments, his uncle Patriarch Theophilos died in 412, and he was chosen anonymously to be the next Patriarch of Alexandria, which is the 24th Patriarch. He led the church as a patriarch for about 32 years with so many bold contributions to our church until his days. Saint Cyril died in June 27,
444 AD. Our church fathers or the Easterners have different date for his date of departure. አቡነ ጎርጎርዮስ ሐምሌ 3 ይላሉ. But other sources say June 27. He was declared a doctor of the church by Pope Leo of 13th in 1882. Second, next we're going to see his challenges from the heresies. He led the struggle against the spread of the Naviation heresy in Alexandria, which was a so-called church that taught Christians who fall away from the church during the persecution time should not be back to the church, or the church doesn't have a right to bring those people who denied their belief or for some reason who departed from the church fearing the prosecution, which is against the church's belief and teaching. And since Cyril tried to back and forth fix these problems, he tried to make them change this approach, but they wouldn't listen. So after seeing the uselessness of his try, he showed the closure of the church and the expulsion of from Alexandria. The other challenge was from the Jews, of the Jews who used to live in Alexandria. They repeatedly causing riots accompanied by brutal killing of Christians. The saint long contended with them, and still he couldn't be able to come up with a solution with these groups. So finally he got the Jews evicted from Alexandria. A lot of scholars who wrote about Censorial agree that Censorial had not only the church power as a patriarch, he has governmental power. He was with the same page with the governmental leaders, so he was able to get the Naviation church closed and the Jews evicted. In order to wipe out the remnant paganism, this saint cast out the devil work from the ancient pagan temples and built church on the spot, and the relics of the holy and mercenary Cyrus and John were transferred into it. A more difficult struggle was from the Nestorian heresy. This person was a presbyter of the Antiochian Church, who was chosen to be patriarch of the Antiochian Church in 428 AD to the see of the Constantinople, and there he was able to spread his heretical teaching against the church belief about the uncomingly union of the two natures in the persons of our Lord Jesus Christ. Nestorius called the Mother of God not Theotokos. He doesn't like that name, or he doesn't want to give her or to call her Mother of God. Instead, he used Christokos, which means birth giver of Christ, implying that she gave birth not to God, but only to the man Christ. This was a huge challenge to Syria. Nestorius started an open persecution against the Orthodox belief and Orthodox true believers. In his presence, one of his partisans, Bishop Dorotheus, pronounced an anathema against anyone who would call the Most Holy Virgin Mary Theotokos. This shows us
how serious he was to fight, against the belief of the church that Saint Mary is a mother of God. The challenge of this mysterious Cyril repeatedly wrote a letter to Nestorius pointing out his errors. But Nestorius continued with his heretical teaching. He doesn't like to accept Saint Cyril's recommendation and his ideas. Then the saint sent out epistles against Nestorianism to the clergy of Constantinople, to the Holy Emperor of Theodosius the Younger, and denouncing the heresy. The saint also wrote to the other churches, to the Pope Celestine, and to the other patriarchs, and even to the monks of several monasteries, warning of the emergence of dangerous heresy. Nestorius hated Cyril and brought out against him every kind of slander and fabrication, calling him a heretic. However, the saint never stopped fighting for the church, all his powers. The religious argument involved the relationship of the divine and the human nature of the human in Christ. Cyril emphasized the unity of the two in one person, while Nestorius emphasized their distinctness, that he's Christ into two persons. Cyril insisted that the Virgin Mary should be called Theotokos, ወላዲተ አምላክ እግዚአብሔር እናት እንድትባል ቅዱስ ቄርሎስ አጥብቆ ያስተምር ነበር. But not Nestorius. He was against this idea. Nestorius refused to accept such terminologies, and the situation becomes so aggravated. So their dispute was transferred to a general council at Ephesus of 431 AD. ቀሲስ ፍቅረ ሰላም ደርሰዋል። የሚቀጥለውን አድርጌ ቀሲስ ፍቅረ ሰላም ያግዙኛል። So after their argument, the Cyril's argument, or trying to defend the church's belief, and Nestorius' new teaching came on to this council. In 431 AD, the Ephesus Economical Council was convened in the city of Ephesus to discuss and resolve the religious argument involved in relation to the divine and human within Jesus Christ. At the council, which ran from June 12 to July 31st of the year 431, there were 200 bishops presented from all Christian churches of the world. Nestorius was awaiting the arrival of Bishop John of the Antioch and other Syrian bishops who were led to the council. And Nestorius did not agree to the opening of the council until these bishops arrived. But the fathers of the council began the session with Cyril presiding. Having examined the teachings of Nestorius, the council condemned him as a heretic, but he did not submit to the council. Instead, when Bishop John arrived, they opened another council, which is the so-called Robber Council, and in that council, they decreed Cyril a heretic that caused a huge unrest between the two groups. The group who support the original teaching, which is Cyril
tried to defend, and the new teaching by the Nestorians. By the order of the emperor, Patriarch Cyril of the Alexandria and Archbishop Menon of the Ephesus were locked in prison, and Nestorius was deposed following the unrest. Okay, this part ቀሲስ ፍቅረ ሰላም ከዚህ ቀጥሎ ያለውን ደግሞ እሳቸው ያቀርባሉ። ቀሲስ you can continue. ቀሲስ ፍቅረ ሰላም ይቀጥሉ። Okay. ቀሲስ አሉ ይሰማዎታል? Yeah, Professor, just please continue. Oh, I think his volume, Kasis's volume is not good, I think so. Okay. Okay. Sorry, I'll continue. Next, we're going to see. The saddest end of Nestorius. Soon after they both locked after the council, Saint Cyril and Menon were freed, and the session of the council continued, and that they affirmed the Nestorius teaching is not biblical. Even Bishop John of Antioch and the remaining Syrian bishops signed the decree of Council of Ephesus, but Nestorius still didn't submit himself to the determination of the council, so he got deprived of his priestly rank. By the order of the emperor, he was sent to the faraway place called Sasim in the Libyan wilderness, where he died in a very grievous tournament. His time was his time having blemished the Mother of God was overtaken by punishment in it. There developed worms even. Next, what we are going to see is the Cyril's work. Saint Cyril left behind so many works for the church. The following are a few of the major ones. First group is the commentaries. He had the commentaries on the first five books of the Old Testament, selected passage, and the book of Isaiah, Gospel of Luke and John, and on the epistles of St. Paul to the Corinthians and to the Hebrews. The second work of him is Apologia in defense of the Christianity against Emperor Julian, the apostate. The third one is he has 5 books prepared against the teaching of Nestorius, which is very helpful. How he fall of the true teaching and what the true teaching of the church is. The fourth one is the Thesaurus, a work on the most Holy Trinity, written against the Arians and the Eunomics. Eunomos, I don't know how to pronounce it. The fifth one, he also contributed 2 dogmatic compositions on the most Holy Trinity, distinguished by a precise exposition of the Orthodox teaching on the procession of the Holy Spirit. The other one is he wrote against anthropomorphism for several Egyptians who, through ignorance, depicted God in a human form. The other contribution is his teaching. Saint Cyril was a leading protagonist in the
Christological controversies of the 4th and 5th centuries. Censorial teaching was the same as Saint Athanasius of Alexandria and the Cappadocian fathers. The main topic he was known for was the mystery of incarnation, which is the core theological concept or the mystery in concept or mystery in the Alexandrian school and church. Cyril emphasized the unity of the divine and human natures in one person, unlike Nestorius, who emphasized their distinctness. He's also known for his teaching about Mariology based on the Holy Bible. In his several writings, Cyril focuses on the love of Jesus to his mother. Here are two phrases he used to teach about Jesus' love to his mother. On the cross, he overcomes his pain and thinks of his mother. And on June 2, at the wedding in Cana, he bows to her wishes. This is the way he explained how our Lord Jesus Christ was, dedicated to his mother, Saint Mary. So he's known for Mariology teaching too. Cyril created a basis for all other Mariological developments through his teachings of the Blessed Virgin Mary as the Mother of God. Saint Cyril received an important recognition of his preachings by the Second Council of Constantinople, which declared him as a right-faith Christian. Saint Cyril, who announced the right-faith Christians. Next, what we see is his preconception on Saint John Chrysostom. In 403, he accompanied his uncle to attend the Synod of Oak, in Constantinople, in which deposed John Chrysostom as Archbishop of Constantinople. Cyril thus found himself in a circle antagonist to John Chrysostom and involuntarily acquired a prejudice against him. Isidore of Pelusium repeatedly wrote to Cyril and other fathers also, ask him to include the name of Saint John in the list of the great list, father list of Deipicius of saints, but Cyril would not agree. Once in a dream, he saw a wondrous temple. I think I mentioned this story last time. በህልሙ እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ከመላእክት ጋር ሆና ተገልጻለት። ከዚያ መካከል ቅዱስ ዮሐንስ አፈወርቅም ነበረ እና ቅዱስ ቄርሎስ ወደዚያ ለመቅረብ ሲሞክር ይከለክለው ነበር ቅዱስ ዮሐንስ እና እመቤታችን ግድ የለም ባለማወቅ ነው ይቃወም የነበረው እና ተቀበለው ብላ ስላንቺ ብዬ እቀበለዋለሁ ብሎ ቅዱስ ዮሐንስ ሲቀበለው ይመለከታል። ከዚያ በኋላ Saint Cyril he accepted him. Just to add a couple of some facts about Saint Cyril, he led the Church of Alexandria for 32 years. His reputation with the Christian world has resulted in him with different titles. He was called the Pillar of the Faith, Seal of all the Fathers, Apologist of the Orthodox Church, and also the Light of the World. These four titles are given to him for his, immense contribution to the church. Cyril was gifted to approach anyone gently and cautiously, especially the ones who fell into false wisdom by their own simpleness and lack of knowledge. There was a certain elder, to give just one example, an ascetic of profound life, who incorrectly considered the Old Testament priest Melchizedek to be the son of God.
Cyril prayed for the Lord to reveal to the elder the correct way to use the righteous one. After the 3 days, the elder came to Cyril and said that the Lord had revealed to him that Melchizedek was a mere man. To conclude our presentation, I'm sorry, Qasis Salam was trying to join, but for some reason the system doesn't allow, but still is with me. In general, Saint Cyril was one of the great church fathers by far who contributed so much on the development I'm actually joined the Confisa, but you can continue. I'm in the. Okay. Sorry, Qasis. We tried earlier. I'm sorry. It's okay. Go ahead. He contributed a lot for the church dogma development, as well as keeping the church safe from the heretic works and various heresies and heresies and Gentiles. So we commemorate these great fathers of the church for his huge contribution to the church on January 18th and on his day of departure. We need also to learn so much from his dedication to the church service and the true church of Christ. Here are the sources we used to come up with this presentation. Thank you for listening. Sorry for taking a longer time. Okay, thank you. Questions, suggestions? ሰዓት አጠቃቀም ላይ ትንሽ ላላ ያለ ነው። እናንተ ራሳችሁ ምናልባት ዲስተርብ እንዳላረግ እያረኩ በማሰብ ብዙ ጊዜ ታይም ላይ ስትሪክት ሆኜ አይደለም እንትን ያልኩት። እንግዲህ ታውቁታላችሁ ብዬ ነው። ስለዚህ ሰዓታችን በጣም እንትን እያለ ነው። anyhow አሁን ባጭር ለመጨረስ ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄ አስተያየት ቶሎ ብላችሁ እንትን ትላላችሁ። ሌሎች ሁለት ግሩፖች አሉን ገና። የኔታ ይቅርታ ምናልባት ከተሰማ መንገድ ላይ ስለሆንኩ ጆይን ማድረግ አልቻልኩም። ፍቅረ ሰላም ነኝ። I'm sorry. እንግዲህ ጥሩ ነው ግን ይሄ ትልቅ ድግስ ነው እና በዚህ ጊዜ እንደምንም ብላችሁ አዘርዋይስ መጨረሻ ማድረግ ትችሉ ነበር። እንዲህ ያለ እንትን አለመሟላት ኢንኮምፕሊት የሆነ እንትን ካለ ሌሎቹን የተሟሉትን አስቀድሞ መጨረሻ ማድረግ ይቻል ነበር። ግን ወንድማችን ፍስሐ ሁለታችሁም እንዳሉ አድርጎ ነው አሰምሽን እንደዚህ ነበርና አንፎርቹኔትሊ እንግዲህ መንገድ ላይ ሆነው ነገሮች አልተሟሉ። ለዛሬው ምንም አይደል፣ ችግር የለውም። ለወደፊት ግን ይሄ ራሱ ሰርግ ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ሁላችንም መገኘት አለብን እና ለወደፊት እንድታስቡበት። እሺ ለኔ ብቻ ሳይሆን ለሌሎችም እንደዚህ ያሉ ሲቀርቡ ብዙ እንትን የተከፈለበት ነው። ሰዎች ደክመው ነው የሚያቀርቡትና በዚህ ጊዜ መገኘት ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። ለዛሬው ምንም አይደል፣ እቀበላለሁ ጥያቄው። እሺ ጥያቄ please keep your time. ይሄ ታይም የሁላችንም ነው። ጥያቄ ምን ጠይቅበት። ምናልባት አሁን እንዳልኩት ሁሉም ባለመገኘታቸውም የምትሉ ከሆነ ይህ ለሁሉም ትምህርት ሰጭ ነውና የታያችሁን መናገር ያስፈልጋል። የግድ ከትምህርቱ ጋር የተያያዘ ባይሆንም አቀራረቡን ያልተጠቀሱ ነጥቦች ቤዚክ ናቸው ብላችሁ የምትሏቸው ነገር ግን መኖር ሲገባቸው አልኖሩም ካላችሁ
የለም ዲቴይልድ ነው ጥሩ ነው የምትሉም ከሆነ አቀራረቡም ራሱ እንዴት ነው እንዳለ ቀጥታ ማንበብ ነው ወይንስ ፒክ የምናረጋቸው ፖይንቶች ይኖራሉ ወዘተ የሚሉትን ከናንተ ተጠብቃለሁ No question. Okay. ጥሩ ነው appreciate አረጋለሁ ወንድማችን ፍሳ ምንም ብቻውን ቢሆንም ያው እንግዲህ ጓደኛው ችግሩን ስላስረዱ ተቀበለናል appreciate እናረጋለን ጥሩ ነው ይሄን በዚህ እንጨርሳለን ለሚቀጥለው ብዙ ስራ ነገሩ አብሮ ነው የተሰራው ያው እንግዲህ ማቅረቡ ላይ ነው እንትን ያደረግነው ይቅርታን ጠይቃለን ምንም ችግር የለውም ይቀበላል አንድ ጥያቄ እንደው ጊዜ እንዳልወስድ ብዬ አቆይቻት ነበር እንግዲህ ጥያቄው ለፕሬዘንተርስ ነው የሚቀርበው Okay, so how is Saint Cyril venerated in the Western, especially in the Catholic Church? I know Athanasius has a great place, but how is, because I know that they didn't add them in their calendar of the veneration until like the 19th century AD. So is there anything that you found out on this? Thank you. ቀሲስ የሚጨምሩት ካለ ጨምራለሁ እንደው ባጭሩ በዚህ ዙሪያ ያየሁት ነገር ቅዱስ ቄርሎስን የሚተቹ ብዙ ጽፎች አሏቸው በተለይ ካቶሊካውያንና ያው የነሱ ብራንቾች የሆኑት በኃይለኛነቱ የወሰዳቸውን አፕሮች እንትን የሚያደርጉበት ሁኔታዎች አሉ በጣም ብዙ ኃይል ተጠቅመዋል ያው ግብጽንም የመጠበቅ ቤተክርስቲያንን ብቻ ሳይሆን ግብጽን የመጠበቅ በተለይ ከኮንስታንቲኖፖል ጋራ ባለው በልጥ የተነሳ ግብጽን የበላይ ለማድረግ ብዙ ሰርቷል በሚል በተወሰነ ደረጃ የሚነቅፉ እንትኖች አይቻለሁ ግን ዞሮ መጨረሻ ያው የሱ ስራዎቹ በምንም እንትን የሚተባበሉ ስላልሆኑ እንደተቀበሏቸው የሚያሳዩ እንትኖች አይቻለሁ ቀሲስ ምናልባት የሚጨምሩት ካለ ቀሲስ ፍቅረ ሰላም የሚጨምሩት ካለ እንግዲህ ምናልባት እንደገና ዲስኮኔክት አድርጓል መሰለኝ ሶሪ ይሄው ነው ግልጽ ከሆነ መልሴ ሌሎችም መሳተፍ ይችላሉ እናንተ የታያችሁን መልሳችኋል ሌሎች በዚህ ኤሪያ ላይ ምንድነው ፊልም የሚያደርጉት ምንድነው እዝትሩ ወይንስ ሌላ ኤክስትራ እንትን አለ ወይንም ተጨማሪ አለ ምትሉት ምትጠቅሱት I think ተጨማሪ ሐሳብ ያለ አይመስልም ወደ የሚቀጥለው ግሩፕ እንሂድ ሰዓቱን ለመጠቀም ወባታችን አዎ ከለለ እንግዲህ በጥሩ ሁኔታ የቀረበ ይመስለኛል ጠያቂው ደግሞ የሚያውቁት ሌላ ተጨማሪ ኢንፎርሜሽን ካለ ይሄ ነው ይሉናል
አለበለዚያ ወደሚቀጥለው እንሄዳለን። ይሄ ነገር ፕሬዘንት በሚደረግበት ጊዜ ሁሉም ኦፕንሊ አይዲያውን ሐሳቡን የሚያቀርብበት ታይም ሰዓት ነው። ተጨማሪ የማውቀው የለም። ለመረዳት ለማወቅ ፈልጌ ነው። አንዳንድ ቅዱሳን በጣም በቀላሉ በምዕራቡ ዓለም ቶሎ ተቀባይነት አላቸው። አንዳንዶቹም ደግሞ ዘግይተው ቀስ ብለው አቅማምተው ነው የሚቀበሉትና ምናልባት ካስተምሯቸው ጋር የተያያዘ ነገር ካለ ብዬ ነው። አይ እንትኑ ጥያቄው ጥሩ እኮ ነው። በጣም ገንቢ ነው። ጥሩ ነው። በሀገራችንም ብዙ ታይቷል እንዲህ ያሉ በጣም ስትሮንግሊ ቸርቻቸውን ዲፌንድ የሚያደርጉ ኢቭን ቢያንድ ዛት አገርን ራሱ በከፍተኛ ደረጃ አስቀምጠው እንትን የሚሉ አሉ። ቅድም ጥሩ ነጥቦቹ ተጠቅሰዋል። አንዳንዶቹ የራሳቸው መንበር ከፍተኛውን ሌቭል እንዲይዝ ይፈልጋሉ። ግን ሲሪልን እንዲስንል ከዚያ ጋር ብቻ እናያይዘው በጣም በትምህርቱም የበሰለ የሚያቀርባቸው ሁሉ የበሰሉ እንትሮች ናቸው። ንስጥሮስ የቀረቡት ከዚያም በኋላ የተጻፉት በዚህ በሊቃውንቱ ትምህርት በሃይማኖተ አበው የምናያቸው በጣም ወሳኝ ስትሮንግ የሆኑ እንትኖች ናቸው የሚቀርቡት እና አንዳንዶቹ በለጥ ብሎ ሲያዩም ያንንን የማይወዱም አሉ። ሌላው ደግሞ ወንድማችን ቅድም እንደጠቀሰው በሚያሳየው አርጉመንት ተሻግረው ሂደው የሱን አካባቢ ሃይስት ሌቭል ላይ ለማስቀመጥ ነው የሚለው እሱ የማይካድ ነው። ትልቅ እንትን አለው እና በጥሩ ሁኔታ ተጠቅሷል። መልካም ነው። ጥሩ ነው። ጥሩ ወደሚቀጥለው እንሄዳለን። ግሩፕ 4 አዎ ገና ሌላም አንድ ይቀረናል። ትንሽ ሰዓታችን በተቻለ መጠን በትክክል እንጠቀም። ከ10 እስከ 15 ደቂቃ ነው ለእያንዳንዱ ግሩፕ የተሰጠው። ይሰማል? ይሰማል። አባታችን ወራክ ድረሰን ግሩፕ 4 እንግዲህ ሁላችንም ባርከን ቅዱስ ኤፍሬም ነው። መጀመሪያ ወንድማችን ዲያቆን ተዋህዶ ቀርብልን። ዲያቆን ተዋህዶ ይሰማል? ይሰማል። ይሰማል, right? Sorry. Yeah, go ahead. Okay. Yeah. So our group's presentation is on Saint Ephraim the Syrian. I will be briefly introducing and talking about his life, and I will give it over to my brother Getaun to talk about the rest of him, his writings. Next page, please. So Saint Ephraim was born around the year 306 in the city of Nisibis, Mesopotamia, or modern-day Nisibian Turkey. According to some books, it does say that his parents were early Christian followers, but other books do say that his father was a pagan priest. Saint Ephraim's day, in Saint Ephraim's day in that area, they did speak a lot of different languages, but mostly they spoke Aramaic. And the Christian community used the Syriac dialect. The culture included pagan religions, Judaism, and early Christian sects. Saint Ephraim grew up under the leadership of Saint Jacob, who was appointed in 308 as the second bishop of Nisibis. Saint Jacob of Nisibis is recorded as one of the signatories of the first council of the Nicaea in the Council of Nicaea in 325.
Saint Ephraim was baptized as a youth and became the son of the the covenant of Saint Jacob. And Saint Jacob appointed Saint Ephraim as a teacher of Syria, a title that carries great respect for the Syria Christians until today. He was ordained as a deacon either at his baptism or later. And Saint Ephraim is popularly credited as one of the founders of the school of Nisibis, which in later centuries was the center of learning in the Syriac Orthodox Church. Saint Ephraim does credit Saint Jacob for defending the city with his prayers, especially during the attack on them from the Palestinians after the fall of after the fall of Constantine, Emperor Constantine I, who had legalized Christianity. After he passed away, the Palestinians attacked, and Saint Ephraim credits Saint Jacob as defending the city with his prayers. Saint Ephraim, with others, went first to Amidia Diyarbakir, I think, and eventually settled in Edessa in 363. Saint Ephraim, in his late 50s, applied himself to ministry in his church, and seems to have continued his work as a teacher in around the schools of Edessa. Edessa had always been at the heart of the Syriac speaking community, and after a 10-year residency in Edessa in his 60s, Saint Ephraim succumbed to the plague, and he, as he was taking care of and ministered to the victims. And it is the most reliable date of his death is around the 9th of June, 373 AD. Now I'll give it to my brother to talk about his writings. Okay, thank you, Deacon Toado. ከዚህ ቀጥሎ እንግዲህ ያው የጽሁፎቹን ነው የምናየው። Saint Ephraim has over like 100 hymns composed by Saint Ephraim still exist. Well, according to our Wudasse Mariam Andamta and some church books, he had like 14, almost more than 14,000 of hymns and teachings. Some of them almost have been lost. So ከ14,000 በላይ ግጥሞችና ጽሁፎች ነበሩት ያስተማራቸው ትምህርት። ግን most of በአሁን ሰዓት ኤግዚስት ያደረጉት ወይም አሉ የሚባሉት ከ400 የማይበልጡ ናቸው። አብዛኞቹ ጠፍተዋል ነው። The church historian Zosomen credit Saint Ephraim has written over 3 million lines. የጻፋቸው ከ3 ሚሊዮን ላይኖች በላይ እንደሆነ ይሄ church historian ሰው ቆለታል። Saint Ephraim combined his writing threefold heritage. ይሄ የሶስት ቤት ግጥም የምንለው አጻጻፍ ዘዴ ሊጠቀም እንደነበረ ያሳያል። These hymns are full of rich, poetic, imaginary drawn from biblical sources, folk traditions and other religion and philosophies. በጣም የሚደነቅበት አንዱ ቅዱስ ኤፍሬም ኢቨን የፊሎሶፈሮችን የፈላስፋዎችን የሌሎች እምነቶችን ትራዲሽን ተጠቅሞ በጣም ይጽፍ ነበርና የሚጽፈው ጽሁፍ ራሱ ይሄ ስዕላዊ አገላለጽ የሚባለው አጻጻፍ ነው። በጣም ይታወቃል። ዘመድ መርዳሳ are gathered into various hymns cycles. Each group has a title. መርዳሳ የሚባል ወይም ደግሞ የእሱ ጽሁፍ የተሰበሰበበት አንድ ስብስብ አለ። እዛ ውስጥ ብዙ ነገርን የያዘ ነው። ስለ ካርሜኒዮስ ኒስቢያ፣ ኦርፌስ፣ ስለ እምነት፣ ኦን ፓራዳይስ፣ ስለ ገነት፣ ኦን ቨርጂኒቲ፣ ስለ ድንግልና፣ ስለ እመቤታችን፣ አጌንስት ሄረሲስ፣ በተለይ ደግሞ ይላል ፓርቲኩላሪ the most influential were his hymns against heresy. በጣም የሚታወቀው አንዱ ለዚህ በናፍቃን የሚጽፋቸው ግጥሞች እና በዛ መልክ የሚያቀርባቸው ነገሮች እጅግ በጣም the most influential እንደነበሩ ይነግረናል። So Ephraim used these to
he fought for the heresy that threatened to divide the early church. እንግዲህ በዛ ውስጥ በጣም ያስጠነቀቃቸው በግልጽ ይናገራቸው የነበረ ደፋር አባት ነው ዘመኑ ማለት ነው። ከዛ ሲቀጥል እንግዲህ he devised hymns laden with doctrinal details to inoculate right Christian against heresies such as እነዚህ ላይ ደግሞ የምንመለከተው በጣም የሚጽፋቸው እንትኖች በተለይ ዶሲቲዝም የሚባሉት ሄረሲ ያራመዱ የነበሩትን እነሱን በደንብ የሚያጋልጥና ክርስቲያኖቹን የሚያስጠነቅቅ እንደዛ እንዲወጡ እንዲርቁ የሚያደርግ ጠንካራ ጽሑፎችን ይጽፍ እንደነበረ ነው። The hymns against heresies employ colorful metaphors to describe the incarnation of Christ as a fully human and divine. And ስለ ነገረ ስጋዌም ደግሞ ነገረ ድህነቱን የክርስቶስ ሰው መሆንን በጣም በሚያምር መልኩ በጣም በሚስብ መልኩ በጣም በሚገልጽ መልኩ ስለ ነገረ ድህነቱ ስለ ሰው መሆኑ ስለ ተዋህዶ ነገረ ተዋህዶ ሁሉ በደንብ ገልጽ የነበረ አባት ነው። Saint Ephraim asserts that Christ's unity of humanity and divinity represents peace, perfection, salvation, and in contrast with Docetism and other heresies sought the divided or reduced Christian's nature and Christ's nature, and in doing so, reign and devalue Christ's followers with their folk teachings. It is in ይገልጣል ስለ በተለይ በዚህ በግጥሞቹ በአጻጻፍ ውስጥ የነገረ ስጋዌው ነገር የክርስቶስ አምላክ ሆኖ ሰው መሆን በደንብ በተለይ ለነዚህ በወቅቱ ለነበሩ መናፍቃን በደንብ አድርጎ ያ ክብሩን በሚገልጥ መልኩ በሚቀንስ መልኩ ሳይሆን በሚገልጥ መልኩ ለክርስቲያኖቹ ለመናፍቃኑ ያስረዳ እንደነበረ የሚነግረን ነው። Saint Ephraim also wrote verse homilies. The memorial milut were written in heptasyllabic couplets. ይህ ምንድነው? በሰባት ሌቭል አሁን እኛ በኢትዮጵያውያን ግጥም ስንጽፍ 2 ቤት 3 ቤት እንዲህ ወይም በቤተ ክርስቲያናችን የቅኔ ትምህርት አለ። በዛ አይነት መንገድ ነው እንግዲህ እስከ 7 ድረስ ይሄድ 7 ቤት ድረስ ያለው እንትን ይጽፍ እንደነበረ ነው የሚነግረን። እንደ ሰድ ካታጎሪ ኦፍ Ephraim's writings are biblical commentaries, refutations against Bardanism, Mani, Mercians, and other መናፍቃን በእነሱ ዙሪያ በጣም አንዱ የሚታወቅበት ደግሞ ለእነዚህ ለመናፍቃን በትክክል እንደየእንትናቸው መልስ ይሰጣቸው እንደነበረ ነው። Saint Ephraim attribute with the writings the prayers of Mary the Prize. በእኛ ደግሞ በጣም የሚወደደው የእመቤታችን የቅድስት ድንግል ማርያም ውዳሴዋ የደረሰ ታላቅ አባት እንደሆነ እንግዲህ ከራይቲንጎቹ ይነግሩናል። እንግዲህ በመጨረሻም ዲፌንዲንግ ቸርች ነው። ይህንን ደግሞ አባታችን መጋቤ ሕሩያን ቀሲስ መጽናኛ ያቀርቡልናል። በመድረኩ ለእሳቸው አስረክባለሁ። እሺ እግዚአብሔር ይስጥልኝ። When we see about like Saint Ephraim, the church called him like from Syria. He's the only one who's being called the doctor of the church, and like he was defending from Arianism, Marcionism, and those heresies. Like he was in his reading, like in his writing, mostly he was making sure that like people understand him in different ways. When he teach, he was using a lot of different ways. For example, he was using people like singing or their cultural writing, poetries, and different ways. Like he put like a great number of hymns for defending the Nicene Orthodoxy.
as we'll hear before, like he was born during, like he was ordained during the 325 Nicene. I'm sorry, but I'm I couldn't speak. I'm sorry. Okay, okay. እንግዲህ የምናየው እዚህ defending church ላይ ነው. One of the most popular thing that we know, Ephraim the Syrian, Saint Ephraim the Syrian is defending the church. As I said before on his writings, Arians, Marcionites, Manichaeans, and Adonaites, and various Gnostic sects proclaimed themselves as a true church. በዛ ሰዓት ራሳቸውን እነዚህ መናፍቃን ትክክለኛ እንደሆኑ ትክክለኛ ትሩ ቸርች እንደነበሩ አድርገው ራሳቸውን proclaim ያደረጉ ነበር. In this confusion, Saint Ephraim wrote a great number of hymns defending Nicene Orthodox. እንግዲህ by the way, ቅዱስ ኤፍሬም የነበረባትን ሀገር የኒሲያን ኦርቶዶክስ ነው የሚሉት. early ቸርችን ለማስታወስ ስማቸውን በዛ ነው የሚጠሩት እና he defended with a great number of hymns during that time. Later, Syriac writing, Saint Jacob of the Syrup wrote that Saint Ephraim rehearsed all females chorus to sing his hymns to set to Syriac folk tunes in the form of Edessa. እንግዲህ እነዚህ በዘመኑ አንዱም ደግሞ ቅዱስ ኤፍሬም በተለየ መልኩ የሚታወቅበት የነበረው በተለይ ቅዱስ ያዕቆብ ዘስሩግ እንደመሰከረለት ሴቶችን ሰብስቦ ያስጠናቸው እንደነበረ ይሄን በመዝሙር መልክ እሱ የጻፋቸውን ነገሮች ያስጠናቸው እንደነበረና በዛ መልክ ያስተምርም እንደነበረ በተለይ ኤዴሳ በነበረበት ወቅት በዚህ ይታወቃል። እንግዲህ ሴንት ኤፍሬም ዘ ሲሪያን is known as a poet, teacher, orator, and defender of the faith. And as the Gabirian said, he's the only Syriac Christian, I mean, father to be a doctor, to call a doctor, recognized as a doctor of the church, scholar of the church. በሲሪያ ውስጥ እንግዲህ የቲቸር የሚለው ወይም መምህር የሚለው ዶክተር የሚለው ስኮላርስ የሚሉ ስሞች ትልቅ ቦታ ያላቸው ናቸው። በተለይ ትልቁን ዶክተር የሚለውን ያገኘው ቅዱስ ኤፍሬም ነው ሶሪያዊ። እንግዲህ he stood against the many false doctrines at that time ማለት ነው። ብዙ false doctrinoችን ሲያረጋቸው ነው በትክክል የተዋጋቸው አካል ነው። When the Christian emperor had to give up this peace to be Persia, Ephraim fell as a refugee to Edessa along with many other Christians. The Christian had to give up this peace Persia በተያዘች ጊዜ ኤዴሳ በሚባለው ቦታ ወደዛ ሄዶ በሪፊጂ እንደነበረ በብዙ ክርስቲያኖች እዛ እንደነበረ ነው ታሪኩ የሚነግረን። Saint Ephraim is credited with attracting great glory to the biblical school there. እንግዲህ በዚህ በተለይ በቴዎሎጂ ትምህርት በጣም ይታወቅ ስለነበረ በጣም አትራክትድ የሆኑበት የነበረ ክሬዲት ይሰጠው የነበረ በጣም ይከበር የነበረ ነው በዛ በኤዴሳ ትምህርት ቤት ውስጥ። He was ordained as a deacon but refused to be a priesthood. እንግዲህ ታሪኩ እንደሚነግረን ደቁና እንደተቀበለ ይታወቃል፣ ግን ወደ ቅስና ለመግባት ፈቃደኛ እንዳልነበረ ታሪኩ ይነግረናል። Although he was not a man of great scholarship, his work reflects deep insight and knowledge of the scripture. እንግዲህ ይሄ ስኮላርሺፕ ብቻ ምንለው አይደለም፣ በጣም ዲፕ ኖሎጂ እውቀት ስለ ቤተክርስቲያን ስለ መንፈሳዊ ነገር በጣም የጠለቀ እውቀት ያለው አባት እንደነበረ ነው። Saint Ephraim was a great writer and wrote hymns against the heretics of his day. Over 400 hymns composed by Saint Ephraim still exist ነው የሚለው። እንግዲህ አባታችን ቅዱስ ኤፍሬም የጻፋቸው በርካቶች ቢሆንም ቀደም እንዳለው አሁን
አሉ ተብሎ የሚነገረው እንግዲህ ከ400 የማይበልጡ ናቸው። በአጠቃላይ ቅድም እንደተባለው ጁን ላይ እንዳረፈ ቢናገሩም በእኛ ቤተክርስቲያን ግን ስንክሳራችን ስለልፈቱ የሚናገረው ሐምሌ 15 ቀን ነው። በዚህ መልኩ ነው ቅዱስ ኤፍሬም ስራዎቹን ያው ታሪኩን ይመስላል። very much ስላዳመጣችሁ እናመሰግናለን። It's good. It's good. Questions, suggestions, please. Please go ahead. Let's keep our time, please. One question. Okay, go ahead, Doctor. So sometimes, our history, our church history is mostly linked to the Coptic Orthodox Church for 1,600 years. But when you see the Wudasse Mariam, it's deeply rooted in the Ethiopian Christian life. How is that Saint Ephraim's work introduced to Ethiopia? Did you find anything? Why is that? That his work is deeply rooted in Ethiopia. Thank you. Okay, thank you. Another question? Okay, let's go to this. ቀሲስ በጽናኛ ምናልባት ተጨማሪ ካለ ከዚሁ ጋር አብሮ የሚሄድ ተጨማሪም ካለ አንድ ተጨማሪ ልጠይቅ። እኔ እንደው መቼም ኤፍሬም ሲነሳ ሕርያቆስ ሲነሳ ቅዱስ ጊዮርጊስ ይነሳሉ። እንደው የእመቤታችን ምስጋና የጎላ ያማረ የሰመረ ነው። እሱን ጥሩ አድርገው አቅርበውታል። በጣም አመሰግናለሁ። My question would be about Getaun mentioned that in their findings as for women's collecting them all together. That leads me to think as there was a Sunday school program in that type, or in what resource or what source you found that out, so I can refer for further investigation and research for myself. Thank you. Okay, thank you. Another question? I think okay, let's also Yes, okay. Magamiran and Diakon Tuad. Okay, let me try. I think we honestly we focus only on on his life and his writings and how he defended the church. But Wudasse Mariam, it needs itself by another finding. As Doctor mentioned, he wrote like at that time, and still it's very favorite in our church, in our daily life. And still some of that we resources that we read, it tells us he wrote a lot of things about Saint Mary even. Not only about Saint Mary, he wrote about the Mariam Magdalene, even about her. So there are so many things that he wrote about it. And but honestly, we didn't find out how we are getting that Wudasse Mariam. If anybody knows about that, you guys can share to us. Then we didn't look to that. The second question is the resource. We are trying to use different resources, like we are using the Googles, and other one is Wudasse Mariam Andimta. There are two books that we one of our resources
I forgot his name. አባታችን የታጋ ንግስት ማርያም የትርጓሜ መምህር እሳቸው አንድ የጻፉ ትርጓሜ አለ። እሱና እነ ዲያቆን የጻፏቸው መጽሐፍቶች አሉ። ሰባኪ ያረጋል አበጋዝ የጻፏቸው መጽሐፍቶች አሉ በቅዱስ ኤፍሬም ዙሪያ። እነሱን ነው ምንጭ ያደረግነው። ሞር ኦፍ መጽሐፍቶቹን ፎከስ የሚያደርጉት የእሱ ላይፍ ላይ ነው እና እንግዲህ በዛ አንጻር ነው ሶፋር ያለኝ መረዳት ማለት ነው። አባቶች ወንድሞች እንግዲህ ልጨምሩት ይችላል። ሌሎቻችሁ ተሳተፉ፣ ጨምሩ። ጥሩ ነው። እመቤታችን ወድሰኒ ስትለው ከምን ተነስታ ነው? እንግዲህ በየዓመቱ በጾመ ፍልሰታ ሁልጊዜ የምንከታተለው አለ። እሱ ጋር አያይዛችሁ የአያችሁትን ያነበባችሁትን ሌሎችም ጨምራችሁ የበለጠ መግለጽ ትችላላችሁ። ምናልባት ወንድማችን ኮሮስ ያነሳው የመዝሙር ሲያስጠና የነበረበት ቅዱስ ኤፍሬም በስደት ወጥቷል። የፐርሺያንስ ዲስፕሊን ሲቆጣጠሩ በስደት ወጥቷል እና አብሮት ከነበሩት ክርስቲያኖች ጋር ያደርግ የነበረውን አገልግሎት ነው። ብዙ እንትኖቹ ጽሁፎቹ ሲነበቡ በጣም ወጣ ያለ ነገሮች አሉት እና ሰንዴይ ስኩል ልንለው እንግዲህ ስሙ እንደዛ ይባል ምንም አይነት መረጃ የለንም፣ ግን አሰባስቦ ግጥሙን ያስጠናቸው እንደነበረና በዛ መልክ ያስተምር እንደነበረ መጽሐፍ ወደ ሌላ ከመሄዳችን በፊት ተጨማሪ ኢንፎርሜሽን አባታችን በጣም አሞኝ ነው፣ ትንሽ እንትን አስቸግሮኝ ነው። ምንም ችግር የለም፣ እረዳለሁ። የቅዱስ ኤፍሬምን ነገር ያው ከቅዱስ ባስልዮስ ጋር ያለው ነገር በጣም ጠንካራ እንደነበረ ትምህርት እንደተማረ ከቅዱስ ባስልዮስ ጋር የነበራቸው ግንኙነት መንፈሳዊ እንደውም ባስተርጓሚ ላለመናገር እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስን ግለጥልን ብለው በቋንቋ አንዱን ቋንቋ ለአንዱ ገብቶት እስከ መነጋገር የደረሱ አባቶች እንደሆኑ እና በስደት ውስጥ ያሳለፋቸው አብዛኛው ራሱን ወደ ትልቅ ደረጃ ለመውሰድ ሳይሆን ግን የነበሩትን ምዕመናን እንዴት አድርጎ ማጽናናት እንዳለበት በስደት ውስጥም የአባቱን ያደራ አባቱ የቃል ኪዳን አባቱን የቅዱስ ያዕቆብን የእርሱን ፈለግ ተከትሎ ምዕመናኑን የሚመግብበት መንገድ በጣም የሚደንቅ ነበርና እኔ እንደውም በዚህ ትምህርት ላይ በይበልጥ ያየሁትና ያስተዋልኩት ከዘመኑም ጋር የሄደልኝ ነገር ቢኖር እረፍቱም በተስቦ በሽታ ነው እና በተስቦ በሽታ ያረፈበት መንገድ ደግሞ በእውነት ለኛ ምን ያህል መጽናኛ እንደሆነ መናገር ያቀታል፣ ቃላት ያጥረዋል። ምክንያቱም ህዝቡን ለማጽናናት እዛ በሽተኞቹን ለማጽናናት በሽተኛ ሆኖ ህመምተኞቹን ያጽናናው ህመማቸውን ታሞ እስከ ሞት ድረስ መታመንን ያሳያቸው እነርሱ በሄዱበት መንገድ እርሱ እዛ ያስተማራቸው ራሱን ምን ያህል መስዋዕት አድርጎ ሰጥቶ ለምዕመናን እንዳለፈ ሲታይ የሚደንቅ ነው እና ይሄ ሴቶቹን ያስተምርበት የነበረው ዋናው መንገድ በዚያ ንስቤን በሚባለው በሄደበት ቦታ ላይ ይቀርታ ያኛው የሄደበት ሀገር ላይ ያለው የካልቸራል የሴቶች የሚዘፍኗቸው ዘፈኖች ሴቶች የሚያሳዩአቸው ትርኢቶች ነበሩና ያንን በመጠቀም በዛን ዘመን የነበረውን የሄሬሲ አስተምህሮ
የተቃወመበት መንገድ በቀላሉ ዘፈኑ ከዳር ዳር ይደርሳል በማህበረሰብ ውስጥ ነው መዝሙሩን ያስተላልፈውና መዝሙሩን ሲያስተላልፍ እነዛ ሲዘምሩት የሚሰሙት ሁሉ የአሪዮሳውያንን ትምህርት እንዴት አድርገው ያስጥሏቸው እንደነበር በዛ በዝማሬው ማለት ነውና ምስጢረ ተዋህዶን የገለጠባቸው በነውዳሴ ማርያም ላይ ባሉት ቃላት ሲመለከት አሁን ለምሳሌ አሐዱ ዘም ቅድስት ሥላሴ ረእዮተተና አንዱ ከቅድስት ሥላሴ አንዱ የኛን መዋረዳችንን አይቶ ወደኛ መጣ የነቢያት ትንቢት እያለ ይሄንን በሚዘምሩና በሚናገሩበት ጊዜ ምን ያህል በህዝብ ውስጥ እንግዲህ ያስተምርበት የነበረው መንገድ በጣም ድንቅ ነው እንደውም በዛሬ ዘመን የምናያቸው መናፍቃን ብዙ የኛን የተዋህዶ ልጆችን በአንድ ወቅት በመዝሙራቸው ወስደውብን ነበር እና ቅዱስ ኤፍሬምም ያንን ሜተድ የተጠቀመበት ዘመን ነበርና ምናልባት እነሱም እንግዲህ ሲያነቡ ያባታችንን አይተው ሊሆን ይችላል የተጠቀሙበት የኛን መንገድ የኛን መናን የወሰዱበት ለማለት ነውና እግዚአብሔር ይስጥልኝ እንግዲህ ከሰማሁት ይሄ ነው ትንሽ ወጣ ብዬ ነበር ይቀርታል ጥሩ ነው ተያያዥነቱም ጥሩ ነው እንግዲህ ሌሎቻችሁም በተለያየ መንገድ ያያችሁት ይኖራል እሱን እንጨምራለን ካላችሁ ባጭሩ ሰዓታችን እየሄደ ከሆነ ስለሆነ መጨመር ትችላላችሁ ያለዚያ ጥሩ አገላለጽ ነው እንዲህ ያሉት ወጣሉ ትምርቶች ብዙዎችን ይስባሉ ለምሳሌ ናሬዎስን ስናይ አንዱ ትልቁ እንትናቸው አጫጭር ጽሁፍ በተለይ ቤት የሚመቱ ግጥም መሰል ነገሮች እነሱን ከዜማ ጋር በዜማ ጭምር ነበር ህብረተሰቡን ወጣ ብለው ከሊቃውንት ውጭ ተራውን ይሄ ሌቲስ የሚባሉትን ተራውን ህዝብ በጣም ይዞት የነበረው በዚህ ነው በኋላ ምንም ከመወገዝ ባይድንም ውሸት ነውና ከዚያ ባይድንም ግን ለመሳብ ያላደረገው ነገር የለም ማሪዎስ የተማረ ነበር ከዚያ የበለጠ ሶሳይቲውን ለመሳብ የጠቀመው ወጣ ያለ በግጥም የሚያደርገው እንትን ነው ስብከት ነበር ይሄ ብዙ ጠቅሞታል ተከተለን ስነር ነው ጠቃሚ የሆኑት ደግሞ በጣም በጥሩ ሁኔታ የሚነሱት እስካሁን ድረስ አንድ ሊቃውንት በቀድሞውም በሐዋርያን አበውም አሁን ድረስ በአገራችን ኢትዮጵያ አሁን ድረስ አንዳንድ አባቶች ህፃናት ቁጭ ብለው ከሚጫወቱበት ቦታ ሳይቀር እየገቡ ልጆች ይሄ ምንድነው ምን ያያረጋችሁ ነው ይሄ ማለት ምን ማለት ነው እያሉ እነሱም ተሰሚነትን እንዲያገኙ ከነዚያ ህፃናትም የወቅቱን ሁኔታ ያካባቢውን እየሸመቱ ወይንም እየገበዩ እንደሚሄዱ በአካልም አይተናል ተጽፎም አይተናል እንዲህ ያሉት ጥሮች ናቸው በህዝቡ ዘንድ ያለውን ለመስማት ጥሩ አጋጣሚ ነው እንዳሁኑ ሚዲያ የለም እንኳን በደቂቃና በሰዓታት ውስጥ በአመት እንኳን ኢንፎርሜሽን የማይገኝበት ጊዜ በነበረበት ጊዜ እንዲህ ያሉት ነገሮች ጠቃሚዎች ነበሩ እና ጥሩ እንትን ነው በጥሩ መንገድ ነው የገለጹት ጥሩ ነው እንግዲህ ግሩፑን እናመሰግናለን ጥሩ ነው ደስ የሚል ነው እንግዲህ ከናንተ የራሳችሁን አስተያየት በአንድ ደቂቃ ውስጥ እንጨርሳለን ካላችሁ ማለት ትችላላችሁ አፕሪሺዬሽን ካለ ሌላም ካለ አዘርዋይስ በዚሁ ጨርስና ወደሚቀጥለው ግሩፕ የመጨረሻው ግሩፓችን ነው ዛሬ መጨረስ አለብን ለነገ የሚባል ነገር የለም ወደዚያ እንሄዳለን ምናልባት ያው እኔ ላመስግን አባታችን ገበሬያንን በጣም ተወጣጥረው በአገልግሎት ያስቸገረ በቃጣም እየተቸገሩ ነው ግን በጣም ዲቮትድ ሆነው አብረውን ቁጭ ብለው ለረጅም ሰዓት አብረን ነው በጣም የደከምነውና ምስጋና ለሳቸው እንዲሁም ዲያቆን ተዋህዶም በመጽሐፉም በብዙ ነገር ተሳትፎ አድርገዋልና
በጣም ጥሩ ቲም ናቸው። እንግዲህ በጣም ነው የማመሰግነው። እግዚአብሔር ይስጥልን ለማለት ነው። እርሶ መምጣታችን እግዚአብሔር ይስጥልን። ጥሩ ቲቺንግ ሜተድ ነው። እግዚአብሔር ይስጥልን። በጣም ጥሩ በጣም ጥሩ። Group 5. ኦኬ የፍተኛ አባቶቼ እንዴት ዋላችሁ? እንዴት ቆያችሁ? አሜን። Okay, I'm going to present of group 5. So the assignment given to us was about Saint Dioscorus of Alexandria. Do you have a presentation? Yeah, I'm going to screen. Yeah. Is it visible? Is it visible? Yes, yes, okay. Go ahead. Thank you very much. So, as all the group did, I would like to thank our father, Dikatabab, for giving us this chance because it will definitely help us, definitely help us to understand and to, further deepen our knowledge and understanding on Saint Dioscorus. So I would like to thank on the chance. Secondly, I would like to say a few words. Unfortunately, I'm the only presenter today who's going to present. Until a recent time, he was with me, like reviewing it, we did together, but he had some very urgent and, that he cannot attend this program. So I'm going to I'm going to present myself, Ricatabat, Diakon Salvatore, and me. So Saint Dioscorus of Alexandria, the 25th Pope of Alexandria, was a defender of faith, really who served the pure and the true Orthodox faith. So I'll be trying to cover this as much as possible, introduction, his life a little bit, and his work, and mainly on the Council of Chalcedon, his teaching, and in exile. So Saint Dioscorus of Alexandria, he was born and raised in Alexandria of Egypt. So unfortunately, we tried to refer many books, but we find actually as much as possible. But I would say, there was a deficient on Saint Dioscorus, even from the Coptic Church. Unfortunately, they even mentioned some of the Egyptian scholars. They also mentioned this one. So we don't know exactly when he was born, but he was definitely born and raised in Alexandria, Egypt. So he was the personal secretary of Saint Cyril of Alexandria, and he accompanied actually him to the Council of Ephesus in 431, and of course after that he succeeded Saint Cyril on 444 years. So he was the 25th Pope of Alexandria and Patriarch of the See of Saint Mark, and died on 454 AD while in exile. So Saint Dioscorus was, important figure of our modern day church as a true defender of the Holy Church. He dedicated his life serving, really, as I said initially, he really saved the church from the Madakites or the Chalcedonian or what we call it, teaching. So he strongly opposed the Nestorians to nature after union, they say, and for this he was actually accused and charged with 2 reasons. So life of Dioscorus. Saint Dioscorus started his journey of defending the church at a young age, and attended the school of the catacombs, that means Noosa Christian but School of Alexandria, where he later became the dean of the school. We got this information.
So from this Alexandria school, he was a notable and significant school. He learned there, and he started, defending and learning from school, and later, as I said, from Saint Cyril himself. So he becomes secretary of Saint Cyril, and he became later archdeacon, just like Athanasius did of Iskandros. So Saint Dioscorus worked closely under Saint Cyril, and eventually succeeded him as the 25th patriarch. So just to remember the three economical council recognized by the Oriental Orthodox churches, the Nicaea, Nicaea, and there is a spelling error here, Nicaea, Constantinople, and Ephesus. I think. Sorry for the inconvenience. So in the year 325, it was Nicaea, and I would like to emphasize why I bring here. That's the important thing, because the Ephesus and this council has they defeated Nistros, but this wasn't the end, because even though the council or the 200 bishops condemned Nistros, it wasn't the end, because especially in the Syria, in the East Syria, the Nestorian teaching was very prevalent, and people was accepting his teaching. So they were accusing Cyril and the Constantinople king. At that time, he made a reunion formulas, and for forestry. That didn't work as well. Then this kind of thing actually is the reason for what I would going to describe of the Chalcedon Gubai. So in the second council of after the reunion on 443, the second council of Ephesus in 449 AD, አውጣቂ ማለት ነው the Archimedes ነበረ and Constantinople, and defended the faith against Nestrons. But fortunately, like one thing I would like to mention here is አውጣቂ ምንድን ነው ያለው? The same as we believe, by the way. He said he taught that the nature of Christ, God and man, at the same time, is the perfect God and perfect man. ምንለው የኛ ቢሆንም እሱ ያለው ምንድነው from two nature የሚለውን አክሴፕት ያደርጋል ማለት ነው። ግን the thing that ንስጥሮስን ከማውገዙ የተነሳ በጣም ዚል ከመሆኑ የተነሳ he failed himself in another heresy. So he said Christ's nature were completely united, and his humanity was dissolved in his divinity. So that was the heresy. So a local council was held in Constantinople, and they excommunicated Eutyches. So King Theodosius called an ecumenical council of Ephesus, and with Pope Dioscorus of Alexandria as the head of the council later on. So in this 449, ቶም ኦፍ ሊዮ ወይም ደግሞ የሊዮ ጦማር የምንለው ማለት ነው። በመጀመሪያ ከዚህ ጋር እንዳየነው አውጣቂ ከተወገዘ በኋላ በሎካል ሲኖዱ ማለት ነው ከሚቀጥለው ከዚህ ከተወገዘ በኋላ እንግዲህ በሎካል ሲኖድ ከተወገዘ በኋላ የሚቀጥለው የዓለም አቀፋዊ ሲኖድ የሚሆነው የኬልቆዶን ነው። በርግጥ ከዛ በፊት ግን ተሞክሮ ነበር። እንግዲህ the second council of Ephesus የሚባለው ቅዱስ ዲዮስቆሮስ እዚህ ጋር እንዳልኩት ኪንግ ቴዎዶሲዮስ አጠቃላይ በሱም ፈቃድ ማለት ነው ተደርጎ ነበር ማለት ነው። then at this point ሊዮ ወይም ደግሞ የጦማሩን የጻፈው የሮም ሊቀ ጳጳስ እንዲካሄድ አልፈለገም ነበር። ይሄ በ449 የተካሄደው ካውንስል ኦፍ ኤፌሰስ ማለት ነው። his main
reason was, because of one political reason, basically, because one or more, he was related to the Nestorian, and he accepted that. And as I got from some references, he mainly, they want Rome superiority. So because of that, they want to devise some political, I would say, political doctrine. So instead of አውጣኪን to condemn an አውጣኪ ምንድን ያደረገው የጦማሩን ልኮ እንዲነበብ ለማድረግ ሞክሯል ማለት ነው። በዛ ምክንያት ያ በጦማሩ ወቅት ደግሞ ሲነበብ ቅዱስ ዲዮስቆሮስ እንዲነበብ ነበር የፈለገው። ግን እዛ የነበሩት ጳጳሳት አልተረዱት ነበር በትክክል ማለት ነው የጦማሩን የተጻፈው ማለት ነው። So Pope Leo of Rome accused Dioscorus of being autarkious because he used the same word, one nature የምትለው word ማለት ነው። He spoke of the one nature. But what Saint Dioscorus was saying is just like Saint Cyril, one incarnate nature of the word that Saint Cyril was saying. So, but as I say, for the political reason and other reasons, Leo wasn't, accepting, or he's taking this one nature in the wrong way. So Saint Dioscorus was, charged with accepting Eutychus, who was, lying, they said. So Saint Dioscorus, as I say, አሁን በኦሪየንታል የምንቀበለው ሚያፊሲስ ወይም ደግሞ one nature out of two የሚለውን ነው የሚቀበለው ማለት ነው። ግን እነሱ ኮንደም ያደረጉት ወይም ደግሞ ያነሱበት ምን ብለው ነው የአውጣኪን ትምህርት ወይም ደግሞ ዲቪኒቲው መጠጣው የሚለው ማለት ነው። እሱን ይቀበላል በሚል ነው። ግን it's completely two different teaching and thought. So after King Theodosius, died, his sister Pulcheria and her husband Marcian reigned Rome. Pope Leo asked her to hold the council, and she agreed because she did despise Pope Dioscorus. እንግዲህ ያንን ሳይቀበሉ ቀርቶ የመጀመሪያው ማለት ነው ቅዱስ ዲዮስቆሮስ ሌሎችም መጀመሪያ ቃለ ጉባኤ ሁሉ አለ for that matter በትክክል የሚገልጽ ማለት ቅዱስ ዲዮስቆሮስ እንግዲህ የአውጣኪን ትምህርት ዋን ኔቸር የሚለውን ይቀበላል በሚል ነው። ሁለተኛ ቅዱስ ዲዮስቆሮስ የአውጣኪን መጀመሪያ ተወግዞ የነበረው ቅድም እንዳልኩት ተወግዞ የነበረውን እንደገና ወደ መንበሩ መልሶታል በሚል ነው። Unfortunately, I would like to read to you some በአማርኛ ያለው ማለት ነው። I think I hope I do have some minutes, right? አውጣኪ በጉባኤ ፊት ቀርቦ በራሱ እጅ የተጻፈና የተፈረመበት የእምነት መግለጫ አቀረበ። መግለጫውም ከመነበቡ በፊት ራሱ እንዲህ ሲል ጮሆ ተናገረ። እንግዲህ መጀመሪያ ከተወገዘ በኋላ አውጣኪ በትክክል መረጃው እንዳለ ማለት ነው ወደ ትክክለኛው እምነት መመለሱ የሚያሳይ ነው። ከልጅነት ጀምሮ በግልጽ በእምነትና በትህትና ለመኖር ነበር የሚፈልገው። ዛሬ በህዝብ መካከል በመገኘት ታላቅ ሐዘን ይሰማኛል። ሆኖም እምነቴ ለመመስከር ስለሆነ ደስታ ይሰማኛል። በኒቂያ ጉባኤ የተወሰነውንና አባታችን የእስክንድርያው ፓትርያርክ ቅዱስ ቄርሎስ ያስተማረውን እምነት በትክክል ይቀበላለሁ አለ። ይሄ በጉባኤ ፊት ያነበበው ነውና
በትክክል ያው በአፍም በመጽሐፍም እንዲሉ አባቶች በሁለቱ መስክሯል። ይሄንን ግን just for their reason they didn't accept it ማለት ነው as I said here. So the council was coming to the council of Chalcedon after እንግዲህ ከዚህ ጊዜ በኋላ ማለት ነው እንግዲህ መጀመሪያ አውጣቂት ከተወገዘ በኋላ እንደገና ቅዱስ ዲዮስቆሮስ መልሶታል። ምክንያቱም እምነቱ በትክክል ስለገለጸ በጽሁፍም በቃሉም አምኖ ስለተመለሰ መልሶታል። ይሄን አልወደዱትም ነበር። ፕላስ ደግሞ የሮምን የበላይነት ይፈልጉ ስለነበረ ነው እና ይሄኛውን ጉባኤ ወደ ካውንስል ኦፍ ኬልቄዶን በ451 የተካሄደውን ጉባኤ ለማካሄድ ሊዮ የፈለጉት ማለት ነው ሆፕ ሊዮ። So this council intention was condemning Eutyches ወይም ደግሞ አውጣኪ ማለት ነው። So a personal attack on Dioscoros was started and attempt to reestablish Rome as a supreme see. በዚህም ደግሞ ያው በኮንስታንቲን የነበረችው ንግስትም ያው በጣም ተባብረዋለች ማለት ነው። So the problem here is when Pope Dioscoros arrived, he was told that the council was able to delay for 5 days. So the council was held in Pope Dioscoros' absence while he was under guard in his residence. በሚገርም ሁኔታ እንግዲህ ብዙ የፖለቲካ ጨዋታ ማለት ይችላል እንግዲህ እንዳነበብኩት ማለት ነው የተጫወቱበት እዚህ የሰበን ኢኮኖሚካል ካውንስል የሚልም የሆነ አንድ የተጻፈ ነበረ በጊዜው ያለው ሁኔታ የሚዘረዝር ማለት ነው እና የሚከሱበት ተጠርቶ አልቀረበም የሚል ነው። ግን ምን ያደርጋል እነ ሊዮ ቅዱስ ዲዮስቆሮስን እንዲወገዝ እና እንዳይቀርብ በጋርድ እንድታስጠብቀው መልእክት ይልካሉ ወይም ደግሞ ከነሱ ጋር የተባበሩ ከንግስቷ ጋር ማለት ነው። ንግስቷም ይሄንን ተቀብላ በሷም ደግሞ ቅድም እንዳልኩት ዛጋ እንደተጻፈው ኮንደም ስላረጋት ቅዱስ ዲዮስቆሮስ አትወደውም ማለት ነው። ያው በምንና ህይወት ውስጥ ያለ ማግባት አይቻልም የሚል ነገር ስለተናገረ የሚል ኢንፎርሜሽን አይቻለውና በዚህ ምክንያት ጨዋታ ነው የተጫወቱበት ማለት ጌም ነው ያደረጉት እዛ ላይ እሱን አስረው ምክንያት ነው የሚፈልጉት። ምክንያቱም ጳጳስ ተጠርቶ እዛ ላይ ማይቀርብ ከሆነ እና ሌሎችም ሪዝኖች ተጨምረው ወደ ክስና ወደ አናቴማ ወይም ደግሞ ወደ ኮንደምኔሽን ይገባል ማለት ነውና ይሄንን ኮንዲሽን ለማሟላት ሲሉ ነው እሱን ያሰሩት ባጭሩ። So he was condemned of Eutychianism ወይም ደግሞ በአውጣኪ ትምህርት one nature የሚለው ነው። He was excommunicated and deposed. When he arrived to the council, the bishop rose up against him and because Leo እና ሌሎቹ በግብረ አበሮቹ እንግዲህ ከንግስቷ ጋር ተባብረው ተደብድቧል ማለት ተደብድቦ ሜቢ ታሪኩን ታውቁታላችሁ ከመፊት ጥርሱ ሁሉ ወላልቆ ጥርሱን ቅዱስ ዲዮስቆሮስ አባታችን ሰብስቦ ልኮታል ወደ አሌክሳንድሪያ saying behold this is the price of orthodoxy ወይም ደግሞ ይሄ ሃይማኖት ፍሬ ነው ብሎ ለአሌክሳንድሪያ ለሚገኙ እንግዲህ ክርስቲያኖች ምዕመን ልኳል ማለት ነው። So Dioscoros issued anathema for this. He was saying እንዲያመጡት ወይም ደግሞ የሊዮን ጦማር የተነበበበትን ሁለተኛው ማለት ነው እንዲያመጡትና እንዲፈርም ሆን ብሎ ማለት ነው ያው ጠርቷቸው ነበር። በኋላ አምጥተው ሲያሳዩ ታነበበውና እዚህ ላይ በዚህ የተስማማ ሁሉ አውግዣለሁ ብሎ እዛው ላይ እንደጻፈበትም አንብቤያለሁ ማለት ነውና ቶታሊ ዛሬም ቢሆን he was furiously opposing them without fear ማለት ነው። ሁሉም አንድ ላይ ቢተባበሩም even ጳጳሳቱ አብዛኞቹ የሊዮ ጦማር ሲነበብ ይሄ ነገር ትክክል አይደለም የሚል ስሜት ነበራቸው ወይም ያውቃሉ። ግን ያው መንግስታቶችን በመፍራቱ ምክንያት ፕላስ ደግሞ በዲዮስቆሮስ ቅዱስ አባታችን ላይ የደረሰውን በደል እነሱም ላይ እንዳይደርስ በፍራቻ ምክንያት ሳይሉ እንደተቀበሉት ይገልጻል ማለት ነው። ሪፈረንሶቹ So for this reason, he was exiled to the island of
the island of Gangra, where he was deposed and unfortunately he died there. So just to, I know it's a little bit of time, Tom of Leo and Toma Leo የሚባለው ያው በክርስቶስ ውስጥ የመለኮት ባህሪና የተስበት ባህሪ በአንድ አካል አንድ ሆኑ ያለመቀላቀል ያለመለያየትን ያለመለወጥ ይላል። እያንዳንዱ ባህሪ የግብር ክልሎ ጠብቆ ይኖራል። ይሄ የመጀመሪያው ችግር የለውም ኦርቶዶክሲ ነው። For the second, the fourth, the second and the third እያንዳንዱ ባህሪ የግብር ክልሎ ጠብቆ ይኖራል። This is the real ጂኦፊዚዝም ወይም ደግሞ ይሄ ምንታዊነት የምንለው እዚህ ጋር በትክክል ዲዮስቆሮስ የለየው ነው ማለት ነው። ያው ከመዋሃድ በፊት ሁለት ነበሩ፣ ከተዋሃዱ በኋላ ግን አንድ ባህሪ ነው ማለት ሞኝነት ነው የሚል ኃይለ ቃል ጨምሮበታል። You can read it, the Tom of Leo Yusuf, I think, in the internet. There is. Unfortunately, even one evidence is the Nestorians who were actually condemned in the Ephesus in 431. They were they were come again ወደ መንበራቸው ተመልሰው ማለት ነው, and they supported Tom of Leo. That is one evidence we could say. So that's it. So because of this, the church actually unfortunately split it into two because of this politically motivated, I would say, and thanks to our father Saint Dioscoros, he defended the real and the true church without fear, and ለከኛ መለካት ብለን እንደምንጠራው የነሱን ወይም ከመድራዊ መንግስታት ጋር በማበር የነሱን ፈቃድ ለመፈጸም የሄዱበት መንገድ አውግዞ እንግዲህ ትክክለኛ የሆነችውን ንጽሕት እምነት ጠብቆልናል። እንግዲህ ከሰዓት እጥረት አኳያ ሌሎቹን ለምሳሌ ያው ወደ አሌክሳንድሪያ ሄዶ እነሱ የራሳቸውን ሰዎች እንደሾሙ ስቲል አሁን ኮንቲኒው እንደሚያደርግ ማለት ነው ያው መጥቀስ ይቻላል ማለት ነው። እሺ ሳምራይዝ አድርግልን። ኦኬ ሰዓት ሄዷል። Okay, so Dioscorus died in exile in 454 in Gangran. Timothy was immediately, ተተክቷል ማለት ነው በሱ ፋንታ. So our church has seen a handful of truthful and strong fathers who were actually the true defender of the true Holy Church, and definitely Saint Dioscorus is one of them. He was fiercely argued and defended the true church. Thanks to him, we have the real faith in Ethiopia and in the 6 Oriental churches. Thank you, everyone. I'm finished. Okay, thank you. It's good. It's good. Is there any question, suggestion? Okay. ጥያቄ ትንሽ ሰዓታችንን ጠብቅ። የግሩፕ አንድ ብቻ ነው እንዴ ያለው? ምን አሉኝ? ግሩፑ አንተ ብቻ ነው ፕሬዘንት ያደረገው እንዴት ነው? I think as I said መጀመሪያ ላይ እንዳልኩት ዲያቆን ሳልቫቶሬ አብሮ ነው የሰራው። ስራውን ተቀብያለሁ።
በዛም ግን መገኘት አልቻለም እዚህ ላይ የለም ዛሬ ትራሽኑ ክላስ ውስጥ እንደ ለኛም ሪፖርት አድርጓል ሊቀጠበብት ማልችልበት ሁኔታ ገጥሞኝ ነው ብሎ ሳልቫቶር ሪፖርት አድርጓል መልካም ጥሩ እሺ ጥያቄ አስተያየት ካላችሁ ቶሎ በሉና እንጨርሳለን ነገም እንግዲህ ያው ሰርቪስም ስላለ ለዚያም እንዳትደክሙ እንጨርሳለን ምናልባት እነሱ ዝም ካሉ አንድ ነገር ቅዱስ ዲዮስቆሮስ ላይ በሚገርም ሁኔታ አክቹአሊ ያው ይቅርታ እንጠይቃለን ያው እንትን ስላላከም ብዙ ሪፈረንስ የለም ያው ኢስተርኖችም የሚያዩበት መንገድ ይታወቃል የኛን ሞኖፎሳይት ብሎ ለስም አጠራሩ ራሱ እንደዛ ነው የሚሉት አውጣኪን እንደው እንትን ለማድረግ ማለት ነውና ብዙ ሪፈረንስ የለም ስለሱ የተጻፈ አንፎርቹኔትሊ ኢቭን በኮፕቲክ ስኮላርስም ጭምር ማለት ነው በጣም ትንሽ ሊሚትድ ነውና it was hard በጣም ለማግኘት ራሱ ማለት ነው የኛ አፈላለግ ሊሆን ይችላል አላውቅም እዛ ላይ ኮሜንት እንዲሰጡ ነው ኮፕቲክ ላይብረሪዎች የነሱ የሆኑ ራያዎችን ቼክ አድርጋችኋል አትሊስት ኦንላይን ማግኘት የምንችላቸውን ነገሮች ቼክ አድርገናል መልካም ነው እንግዲህ እሺ ምንም አስተያየት ጥያቄም የለም ተቀብላችኋል በጣም ጥሩ እንግዲህ በዚሁ እንጨርሳለን እናመሰግናለን ጥሩ ነው በአጠቃላይ አቀራረቡም የሄዳችሁበትም መንገዱ ጥሩ ነው እንደምረዳው በጥልቀት ለመጓዝ ሞክራችኋል ኤሌመንቶችን ለማሰባሰብ ሙከራው በጣም ጥሩ ነው እንዲህ ያሉ ነገሮች በዚህ ብቻ የሚቀሩ ላይ ሆኑ ይችላሉ ሌሎችም እንደዚሁ ቀጣይነት ባለው መልኩ እንደሚቀጥሉ ነው የሚገባኝ ይሄ ደግሞ ትልቁ ነገር ምንድነው ምንም ይገኝ ምን የተገኘውን ይዞ ዋናው ነገር አንድ ጽሁፍ እንዴት አድርገን ነው የምናቀርበው በምን መልኩ ነው ምን አይነት ሩጫ መሮጥ አለብን የሚለውን ሁሉ ስለሚያጠቃልል ጥረትን ባስብን ነው በዚህ ላይ ተሰንል ሌላው ደግሞ ግሩፕ ወርክ የሚባለው ትልቁ የሚታይበት ቦታ ይሄ ነው ግሩፕ ወርክ ይሄ አሳልፈነው አለኛ ብዙ ጊዜ ስንሰራበት የነበር ነው እንግዲህ አንዳንድ ጊዜ ግሩፕ ሁሉም ይሳተፋል አንዳንድ ጊዜ ፈጽሞ ካስከፈ የማይገኙም አሉ አንዳንድ ጊዜ ግሩፕ ወርክ ጥሩ ነው ያጠነክራል በተለይ የተወሰኑ ዲፈረንስስ ሊኖሩ ይችላሉ የውቀት ሌቭል የአክቲቪቲ ብቃትና እጥረት ሞራል ራሱ ሞራሊ አክቲቭ ሆኖ መሰለፍ አደርገዋለሁ ብሎ መሰለፍ ያ ሁሉ የሚታየው በግሩፕ ወርክ ነው እና አንዳንድ ጊዜ ግሩፕ ባይሆን ኢንዲቪጁዋሊ ቢሰጠን ብለን ሁሉም ምንጮህበትም ጊዜ እንደነበር አስታውሳለሁ መምራን ግን ሆነ ብለው በግሩፕ ነው የሚያደርጉት ለምን አንደኛ አብሮ መስራትን እንድንለምድ በተለይ እዚህ ሀገር ግሩፕ ወርክን በጣም አፕሪሺየት ያደርጋሉ ምንም ይሁን ምን ስለዚህ ማየታችን ጥሩ ነው ወደፊትም እንግዲህ ሁሉም እንደሚቀጥሉ በዚህ ተስፋ አድርጋለሁ እኔም ሌላ ቻንስ ካለ በዚሁ መልኩ እንቀጥላለን ጥሩ ነው በርቱ
ነገር ግን ስራውን በመሰሩበት ጊዜ ትንሽ ነው ብላችሁ አትናቁት። ጠቃሚ እንደሚሆን አይተን ነው ስንነሳ ገና ከፕላኑ ጀምረን መጓዝ አለብን። አስታውሳለሁ ፔፐር በምንሰራበት ጊዜ ዶክተር አምሳሉ ስለ አባ ሰላማ ከሳቴ ብርሃን ፍሬሜንሺንስ የተርም ፔፐር እንትን በሚልበት ጊዜ ያገኘዋት ኢንፎርሜሽን እቺ ብቻ ነች እያለ እንትን ሲል አስታውሳለሁ። ግን ምንድነው ነገሩን ፓራፍሬዝ አድርጎ የሆነ መነሻ የተወሰኑ ነጥቦች ከተገኙ እነዚያን ይዞ እነዚያን ማዳበር ነው። ከሌላው ጋር ሪሌት አድርጎ ያንን አስፉ ስንባል አንዲት ፓራግራፍ ብቻ አግኝተን እሷን 10 ፔጅ 20 ፔጅ መጻፍ ስንችል ደግሞ ከማንኛው በበለጠ የሚከብደው የሚከፋው ጊዜም የሚወስደው 50 ገጽ 100 ገጽ ኢንፎርሜሽን እናገኝና ያንንን ማሳጠር ነው በጣም አስቸጋሪ የሚሆነው። ቴክስት ታይፕ የኛን አንደርስታንዲንግ የኛን ብቃት ይጠይቃል። ትንሽ ነገር አግኝቶ ማስፋት በኔ እይታ የተሻለ ይመስለኛል። በጣም ብዙ ሆኖ ኤክሰስ የሆነ ነገር ግን ያንንን ጨምቆ የሚፈልጉትን በጣም ወሳኝ ነው ከርን ፖይንትስ ከአንድ ላይ አሰባስቦ ማቅረብ ያ የበለጠ ደግሞ ዕውቀት እንደሚጠይቅ አስታውሳለሁ። በዚያም ሂደንበታል እና እነዚህ ሁሉ የሚታዩበት ነው። ሌላው ደግሞ ምናልባት ይሄ መጀመሪያችን ነው ብለን ነው እንጂ how to research የሚለውን እንዴት ነው የተገኘው ኢንፎርሜሽን ትክክል ነው ወይ የት ነው የተገኘው እነዚህ ሪፈረንስ ማቴሪያልስ በጣም ወሳኞች ናቸው። ይሄ እንደውም ገና የመጀመሪያ ሆኖ ነው እንጂ ከፍ እያልን ስንሄድ እነዚህ ሁሉ ይታያሉ። ፔፐሩ በምን መልኩ ቀረበ ከፔፐሩ ጋር የተያያዙ ነገሮች ፉትኖት ሁሉ አለ። ሌላው ስፔስ ጠብቀናል ወይ ሊሚትድ የሆነ ይሆናል ከእስከ ተብሎ ቃላት ሁሉ ይሰጣል። ከዚህ በላይ ቃላት አትጠቀም። you should use from 50 to 60 ሊባል ይችላል። በ10 ቃላት እንትና ጋፕ ብቻ አንዳንድ ጊዜም ኤግዛክትሊ 50 ቃላትን ተጠቀም ይላል። ሌላው ፔፐርህን ስታቀርብ ዋና ወሳኝ ኃይለ ቃሉ መጀመሪያ ላይ ግለጽ ወይንም ከኢንትሮዳክሽኑ መጨረሻ ላይ ግለጽ የሚባል ሁሉ አለ። እነዚህ ሁሉ አሉ። ሌላው ደግሞ የሪሰርችን ስትጠቀም ፔፐር ስትጽፍ የትኛውን ነው የተጠቀምከው የትኛውን መንገድ ነው የተጠቀምከው? እንግዲህ አንድ 3 መንገዶች አሉ በዋናነት ሳይንስ ሲሆን ሶሻል ሳይንስ ሌላው ደግሞ ቁጥር ሲሆን እነዚህ ሁሉ የራሳቸው አለ። ያን ሁሉ ሲስተም እንዲህ አርግ ተብሎ ያ ሁሉ አፕሊኬብል የሚሆንበት አለ። ሊሚትድ ወደ ሆነ እንትን አንሄድም። ለምን ሜዳውን ለማስፋት በዚህ መልኩ ነው የምንሄደው። እንግዲህ በአጠቃላይ ያው ታውቁታላችሁ የሄዳችሁበት ስለሆነ ታውቁታላችሁ። የበለጠ ምናልባት ከትምህርት ዓለምም ራቅ ብለን ከሆነ በተሻለ መልኩ ነገሮችን ሪኮል ለማድረግ ካልሆነ በስተቀር ሁላችሁም በዚህ እንደምረዳው በከፍተኛ ደረጃ አልፋችሁ ትሄዳችሁ ናችሁ እና ይሄ ጥሩ ነው፣ ደስ ይላል። እንግዲህ በኔ በኩል የዚህን ኮርስ በዚህ አጠናቀናል። እንግዲህ በሌላ ኮርስ ደግሞ እንገናኝ ይሆናል። እግዚአብሔር የዚያ ሰው ይበለን። በአጠቃላይ ጥሩ ፕሬዘንቴሽን ነበር። ሁላችሁም ጥረት አድርጋችኋል። መልካም ነው። አመሰግናለሁ። እንግዲህ እግዚአብሔር ሁሉን ነገር በሰላም አስፈጽሞ ለዚህ አድርሶናል። ለቀጣዩ ደግሞ እናንተንም በጤንነት በሰላም ያለንበት ጊዜ ትንሽ አሳሳቢ ነው። ይሄን ሁሉ አሰግዶ በሰላም ደግሞ ለሚቀጥለው ክላስ ለሌሎቹ ለኔ ብቻ ሳይሆን ለሌላው ሁሉ እንድንገኝ ለዚያ ይበቃን እንድንሆን የእግዚአብሔር ቅዱስ ፈቃዱ ይሁንልን። በኔ በኩል ጨርሻለሁ። እንግዲህ አባቶቻችን በጸሎት ታሳርጉልናላችሁ።
ይህን ይመስላል እንግዲህ አጠቃላይ ትምህርታችን። ታንክ ዩ። እግዚአብሔር ይስጥልን። በእውነቱ በጣም ጥሩ ነው አባታችን። በእድሜ በጸጋ ይጠብቅልን። እንደናንተ ያሉ አባቶችን ያላሳጣን አምላካችን ቅዱስ እግዚአብሔር ስሙ የተመሰገነ ይሁን። አሜን አሜን። አባታችን በኩረ ፍሳ አሉ አይደል? ቀሲስ ኃይለ ኢየሱስ እሺ፣ እሳቸው ከሌሉ አይ ቲንክ በቀደም አሉ በኩረ ፍሳ። እሺ፣ እየሰሙን አይደለም? በቀደም ሐሙስ ዕለት ተነጋግራችኋል አይደል? ያው ማስታወቂያም ተለጥፎላችኋል። የሚቀጥለው ረቡዕ አዲስ ክላስ ይኖረናል። እሱን ልብ እንድትሉ ነው። ሌላው እንግዲህ አባቶቻችን መርቁና ዛሬ መርሃ ግብር እንጨርሳለን። መልአከ ገነት እንዳው ከዚያ ከመጨረሳችን በፊት ማስታውሳችኋል ፈተና አለ። አጠቃላይ ፈተና መቼ ይመቻችኋል? የእናንተን እንትን ለመጠበቅ ማለት ነው። ምናልባት እስከ እሑድ ድረስ ይሄድ የምትሉ ከሆነ ሐሙስ ወይ ረቡዕ ፖስት ሊደረግላችሁ ይችላል። እሑድን የምትጠቀሙ ለእሑድና ቅዳሜን የምትፈልጉ ከሆነ በሚቀጥለው አይ እሑድና ቅዳሜን የግድ አንጠብቅም እዚያ ወዲህ ታይማችን እንጠቀማለን ካላችሁ በሚቀጥሉት ቀናት ምናልባት እስከ ሐሙስ ወይ እስከ ዓርብ ድረስ እንድጨርሱ ሆኖ ይቀርባል። ስለዚህ የእናንተን ይሁንታ ነው የምጠይቀው። ሞር የሚሻላችሁ የቱ ነው? ትንሽ እናነባለን ጊዜም ያስፈልገናል የምትሉ ከሆነ ቅዳሜን እሑድን እንድትጠቀሙ አደርጋለሁ ለፈተናው። የበለጠ ቻንስም እሑድ ምናልባት ሁላችሁም የሚመቻችሁ ከሆነ ብዬ ነው። በፍልሰታ መፈተን ይችላሉ በአንዱ ቀን ይሰማል። በፍልሰታ ትምህርት ስለማይኖር እንዲያጠኑ በዛ ጊዜ መፈተን ይችላሉ። እንደሱ ማድረግ ይቻላል። የተወሰነ ጊዜ ያገኛሉ። አሁን 1-3 ሳምንት አላቸው። ፍልሰታ ከመግባቱ በፊት ባለው አንድ ሳምንት ከሐምሌ 23 እስከ ሐምሌ 30 ባለው ሐምሌ 23 እስከ 30 ብዙ ጊዜ ይኖራቸዋል። እንደዛ ሲሆን ጊዜ አላቸው። በጣም ጥሩ። እንግዲህ እንደዚህ ከሆነ መልካም ጥሩ ነው። ጥሩ ጥቆማ ነው። እኔ እንኳን ማክሲመም እስከ እሑድ ከዚያ ካለፈ ሰኞ ማክሰኞን ብቻ ነበር ያሰብኩት። ከዚያ ከሄደ ሰፊ ጊዜ ይኖራቸዋል። ጥሩ ነው። ሐምሌ 30 ድረስ ይጨርሳሉ። ከዛ ፍልሰታን ረፍት ወስደው ፍልሰታ እንዳለቀች ባለው ቅዳሜ ግዕዝ ኮርስ እንጀምራለን ማለት ነው። ጥሩ። በሚቀጥለው ሳምንት የለንም ማለት ነው። አዎ አሁን በቃ እንግዲህ እስከ ሐምሌ 30 ድረስ ፈተናውን ይጨርሳሉ። ከሐምሌ 20 ያችን የመጨረሻዋን የሐምሌ ሳምንት ነሐሴ 2 ቅዳሜ ያርፉና ሶስተኛው ቅዳሜ ላይ ትምህርት ይጀምራሉ ማለት ነው። በጣም ጥሩ። የግዕዝ ኮርስ ይጀምራሉ። ግን ያሁኑ የሚመጣው ረቡዕ ሊተርጂ ክላስ እንደሚጀምሩ ያው አናውንስመንት ተሰጥቷል። እንደምናልባት ያልሰማችሁ ካላችሁ ሊተርጂ ክላስ አለ። ከዛ ውጭ ደግሞ የቤተክርስቲያን ታሪክ የመላከ ፀሐይም ኮርስ ያልቃል። ስለዚህ የመጨረሻው የሐምሌ የመጨረሻ ሳምንት እረፍት ናቸው። በዛ ጊዜ ፈተና ይፈተናሉ። ነሐሴን አልፈው ትምህርት ይጀምራሉ ግዕዝ ኮርስን። የዮሐንስ ወንጌል ትርጓሜም እንግዲህ ከዛ በኋላ የተወሰነ ጊዜ ሰጠን እሱ ይጀምራል። ግን አሁን ረቡዕ እስከ ፍልሰታ እስክትገባ 3 ሳምንት ባለው ረቡዕ የመጀመሪያው ክላስ ኢንትሮዳክሽን ነው። ሁለቱን ሳምንት ሊተርጂ ይማራሉ። ስለዚህ
ረቡ በዚህ በተለመደው ሰዓት ለሊተርጂ ክላስ ሬዲ እንድትሆኑ ቅዳሜ ሊቀጠበብት ክላስ ግዕዙም የሚቀጥለው በተመሳሳይ ቀን ነው በዛው በቅዳሜው ጥሩ መልካም ነው ጥሩ ነው እንግዲህ ፈተናው ባለፈውም ሂንት ሰጥቻለሁ አጠቃላይ ፈተናውን ከአለፈው ከወሰርናቸው እንደነገርኳችሁ ከስላይድ ውጭ የሚመጣ የለም ፓወርፖይንቱን ነው የምታዩት ሌላው ከወሰዳችኋቸው ፈተናዎች አንዳንድ ጥያቄዎች ሊመጡ ይችላሉ ለማስታወስ ሪቫይዝ አድርጋችኋል ወይ ለማለት ሌላው የዛሬዎቹ በዋናነት የወሰርናቸው the last two classes ይጨመራሉ ማለት ነው ከነዚህና ከኋላ ካለው ከወሰርናቸው ፈተናዎች አራት ፈተናዎች ወስደናል ከአራቱ የተወሰኑ ነገሮች ተጨምረው ዋናው ፈተና አጠቃላይ ዋናው ፈተና ይሆናል ማለት ነው ይሄ ነው እንግዲህ አጠቃላይ ፕሬዘንቴሽኑ ጥሩ ነው አመሰግናለሁ ጥረታችሁን ያደረጋችሁት ኢፈርት በጣም ጥሩ ነው መጀመሪያ ላይ ከሆን በሚቀጥለው የበለጠ የተሻለ ነገር እንደምንሰራ ነው ተስፋ ማደርገው በጣም አመሰግናለሁ በእኔ በኩል እግዚአብሔር ይስጥልኝ አሁን ወደ መጨረሻው እንሄዳለን ወደ መልአከ ገነት አይ ቲንክ ስቦ ወዱስ ዘታረረ ኩሉ ዓለም በሃቲ ቃል ዓለምን ለፈጠረ ዓለምን ለሚያስተዳድር ለሚመግብ መጋቤ ኩሉ መሴሴ ኩሉ ለሆነ አምላካችን ለእግዚአብሔር ክብርና ምስጋና ለእርሱ ይሁን አሜን አነሳስቶ ለዚህ ያደረሰን መምህራችንን ሰጥቶን እኛንም አትግቶን እድሜውን ሰጥቶን የጀመርነውን ፈጽመናል ለመባል ያበቃን እግዚአብሔር ደግሞ በቀሪው ጊዜ በሰላም አቆይቶ ሌላውን ትምህርት የምንማርበት እድሜውን ጊዜውን እንዲፈቅድልን ቅዱስ ፈቃዱ ይሁንልን የኔታ እግዚአብሔር ይጠብቅልን መልካሙን ጤንነት ለርሶ የሚስጥልን ቀደም ዲያቆን ይርጋለም እንዳለው መቼም አባትን ጠይቅ ይነግርሃል ሽማግሌዎችንም ማማክር ይገልጡልሃል እንደተባለ ሊቃውንትን መጠየቅ አባቶችን ማግኘት መታደልም መሆኑን እናምናለን እኛ የቤተክርስቲያን ሰዎች ነን የቤተክርስቲያን ልጆች ነን እግዚአብሔር ይህን ስላደረገልን የምንከፍልለት ምስጋና ይድረሰው ካህናት አባቶቼ ዲያቆናት ወንድሞቼ እንዲሁም መንፈሳውያን እህቶች እግዚአብሔር በቸርነቱ ጠብቆን በተማርነው ትምህርት ባገኘነው ዕውቀት መልካም ስራ እንድንሰራበት እግዚአብሔርን ደስ እንድናሰኝበት ሰውንም እንድናገለግልበት ሰውና እግዚአብሔር እንድናገናኝበት እሱ ይርዳን ቅዱስ ቤተክርስቲያናችንን ይጠብቅልን ህዝባችንን ከስደት ከሞት ይሰውርልን ለሀገር ለወገን ሰላም በረከት ይዘዝልን ሰላም ያሳድረን አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር ትሁን የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉንን ይቅር እንደምንል አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግስት ያንተ ናትና ኃይል ክብር ምስጋና ለዘላለሙ አሜን መቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ መልአኩ በቅዱስ ሰላምታ ሰላም እንልሻለን በሀሳብሽ ድንግል ነሽ በስጋሽም ድንግል ነሽ አሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ማኅፀንሽ የተባረከ ነው ጸጋን የተሞላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ይቅርታና ምሕረት ኃጢአታችንን ለዘላለሙ ወእግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ስራይ ኃጢአቴ ወኃጢአተ ኩሉ ሕዝብ ማይሰራ ኃጢአት እግዚአብሔር ይፍቱን እግዚአብሔር ይስጥልን በሰላም ደግሞ ለመገናኘት ያብቃል አሜን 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 እግዚአብሔር አዲስ የሚመጡትን መምህራኖቻችን በሰላም ያምጣልን አሜን ሰላም ደሩ አባታችን አሜን ሰላም ደሩ
አዲስ ኮርስ ጀምረን ረቡዕ እንዳትረሱ ሁላችሁም በሰዓት የቅዳሴውን ትምህርት እንጀምራለን። በኩረፍሳ መቼም ያው እንደሚያውቁት የአገልግሎት ጊዜ እየሆነ በሁሉም ቦታ በሁሉም ስፍራ አለ። ምናልባት ሰዓት ትንሽ አንዳንዴ ያስቸግር ይሆናል። ሌሎችንም እኔን ብቻ ከሆነ አላውቅም። በሌሎቹ ቀናት ማለት ነው። የቅዳሜው ለኔ ጥሩ ነው። ነገር ግን ሌላውን እንቀንሳለን። ይሄኛው የሚበልጥ ስለሆነ ትኩረት እናደርጋለን። ይቅርታ። እሺ ያው ሪከርድ የምናደርገው ለዛው ነው ታችሁ እንድታዳምጡ። እኔ እንኳን ከክላሱ መቅረት አልመኝም። እዚህ መገኘቱ ነው ብዙ እንትን የሚለኝ። ወደፊት እሁድን ያው ቅዳሜና እሁድ ቢዚ ማትሆኑ ከሆነ ሁለቱን ተከታታይ ቀን ማድረግ እንደው ካልከበደ ቅዳሜና እሁድ ማድረግም እንችላለን ወደፊት። ለብዙዎች የሚስማማ ከሆነ ይሄ ጥሩ ነው። ምንም አይደል። እኔ ቀንሳለሁ። እሺ እንግዲህ ያው ወደ ምሽትም ስለሚሄድ ያው ራሶቻችን እንግዲህ ችግር የለውም ግን እንመካከልን። እኔም ማናጥኝ አስተያየት ስጡኝ። እናንተም የሚመቻችሁን ከመምህራኖቹ ጋር ነው ያየነው። ሰላም ደሩልኝ። ሰላም ደሩ። እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። እንግዲህ ተመካከሩ። ምንተውን ጋራ ወስኑ። ጥሩ ነው። እሺ አቤት የሚተላለፍ ሌላ መልእክት ነበር? አይ ሌላ የለም። ይሄ ብቻ ነው። እሺ ገስተን እናገራለን። ሰላም ደሩ።